א גוטן מארגן, מאנטאג פרשת יתרו. מאנטאג פרשת יתרו, היינט האמיר אונז ברוך השם, חוץ פון די בחורים, האבן שוין אויך איינער פון די אינגעלייט פון די יוצאי ישיבתינו, וואס איז געקומען מיט די baby, מיט די brand new, ווי אלט איז די baby יעצט? 3 חדשים? 3 חדשים אלט, קומען 3 חדשים, און אריינגעברענגט דא אין דעם ים התלמוד. ער וועט מיטהאלטן די שיעור היינט, טאמער הערט ער צומאל א קרעכצעלע דא און דארט און ווערט נישט צובראכן, ס'שטערט נישט, פארקערט ס'איז harmony פאר די תורה, ס'איז beautiful. שלום עליכם יעקב יאסעלע, first די first appearance אויף די שיעור, thank you very much. Okay, אונז גיימיר אריינגיין יעצט מאנטאג פרשת יתרו, אבער פארדעם וויל איך זאגן א שכוח פאר די sponsors. די נעכטיגע sponsor האבן מיר פארגעסן צו זאגן בשעת מעשה, נישט האבן מיר פארגעסן פון אים, נאר איך האב אנגעהויבן צו זאגן די sponsor די היינטיגע שיעור איז, האב איך אנגעהויבן צו רעדן וועגן די היינטיגע שיעור האב איך פארגעסן צו זאגן די ווארט sponsor, האבן מיר עס אריינגעפילט. אבער איך וויל עס נאכאמאל איבערזאגן אז די sponsor פון נעכטן איז געווען רבי יואלי האס, שכוח, און די היינטיגע sponsor איז הרוצה בעילום שמו. ער וויל נישט, ער וויל נישט יעדן פאר מינוט זאל איינער זאגן אה, יא, דו האסט גע sponsor ט דעם שיעור, כ'ווייס נישט, ס'דא מענטשן וואס זיי פילן אביסל shy אין די זאכן, but די אלע וואס האבן עס גע sponsor ט עד היום יעצט, אלע זאגן מיר אז זיי האבן באקומען אזעלכע positive feedback, אז מענטשן זענען צוגעגאנגען צו זיי און אראפגעזאגט פאר זיי וויפיל ס'האט גע change ט זייער life, און זיי האבן געזאגט, איך האב נאר גע sponsor ט א טאג, איך ווייס נישט וואס דו מאכסט אזא כאילו ס'איז מיין זאך. ס'איז יא דיין זאך. יעדער איינער וואס ווארפט אריין, אפילו איינער האט מיך געזאגט יעצט אריינגעווארפן סתם, איך האב אריינגעווארפן 180 דאלער, איך וואלט צו זיין עפעס א חלק דערין. האסט אויך א חלק דערין. און טאמער איינער וויל געבן, ס'איז דא אזא איך רוף עס א שובבים booster, ער וויל לכבוד שובבים אריינווארפן 360, דאס אלעס גייט פאר די מוסדות פון די פון די חק לישראל, אז מענטשן, נאך מענטשן זאלן עס קענען לערנען, און עס האלט מיר יעצט אינמיטן אויסארבעטן back of the scenes, אז מ'זאל מאכן מער shorts וכדומה, זאכן וואס מענטשן האבן הנאה האבן צו הערן אפילו וואס מ'קען נישט מיטהאלטן די גאנצע שיעור. כאטשיג ס'דא מענטשן וואס פארציילן מיך אז די שיעור האט זיי געראטעוועט נישט נאר פון שווערע אנדערע זאכן וואס זיי האבן געהאט און זיך געמוטשעט מיט, נאר סתם מיט פשוט פשוט איינער האט מיך גע call ט זאגן אז ער איז געווען אין טרעפיק, ער זאגט געווענליך טרעפיק איז אים, ער האט ענדערש געפארן 6 שעה אן טרעפיק ווי צו פארן א וועג פון 2 שעה מיט טרעפיק, און איך agree מיט דעם גראדע. זיצן אין א טרעפיק קען ממש גיין אין די נערוון ווייל יענער front פון זיך איז פאר'חלומ'ט, און איין סעקונדע שפעטער פארט א צווייטער אריין, ס'איז זייער אסאך זאכן וואס קען אנציען א מענטש. זאגט ער מיך אז ער האט צוגעהערט דאס, ער איז געזעסן 2 שעה אין טרעפיק, ער האט צוגעהערט דעם שיעור, ער איז אדורכגעגאנגען, ער האט געמיינט ס'איז געווען 5 מינוט די גאנצע זאך. So, איך האב הנאה צו הערן דאס, איך האב הנאה צו הערן אז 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 מענטשן באקומען פון דעם א positive, חוץ פון דעם וואס מען לערנט איז א מורא'דיגע שיינע זאך, און חוץ פון דעם וואס ס'איז דא שיינע ידיעות, און חוץ פון דעם וואס די עולם איז נישט עוסק מיט אנדערע זאכן, וואס איז נישט נאר מבטל די צייט, now, I'm the last person וואס זאל זאגן, נו, זיי נישט מבטל די צייט, טו וואס דו ווילסט מיט דיין צייט, ס'איז דיין צייט. נאר וואס איך זע יא איז אבער, איך זע מענטשן ווערן officially אנגעצויגן נאכדעם וואס מען watch ט די נייעס אדער די podcast פון די נייעס, די politics, די רעכטע, די לינקע, אלע זאכן מאכט א מענטש מיט 5 מינוט, אפילו פאר 5 סעקונדעס א מענטש watch ט א reel וואס טוט זיך מיט קעגן ICE, pro ICE, די politics, די אלע זאכן, די אנטיסעמיטישע אנטיסעמיטישע comments אויף די אלע social media, ס'ברענגט אריין א anger אין זיך, מ'איז ברוגז אויפן קאמענטער, קומט מען אהיים נאכדעם און מ'כאפט אליינס נישט אז מ'איז ברוגז נאכדעם אויפן ווייב פאר גארנישט און פאר נישט, על לא דבר, ס'איז געווען busy אגאנצן טאג watch ן אן babies, און דו קומסט אהיים און דו ביסט אנגעצויגן ווייל דו האסט אויפן וועג אהיים געהערט עפעס יעצט א negative זאך אדער געזען א negative זאך. לאזטס ענק אפ, ס'איז נישט קיין זאך וואס העלפט און ברענגט anything גוט, ס'איז נישט אזוי ווי אונז פיר מיר די זאך און אונזער דעיס וואס אונז גיימיר ליינען אדער אונז גיימיר זיין א חלק פון דעם גייט נישט מאכן יענע אנטיסעמיט א ווייניגער אנטיסעמיט, ס'גייט גארנישט העלפן. די איינציגסטע העלפן זאך וואס וועט העלפן איז דו אליינס בוי דיין אייגן וועלטעלע, און דיין וועלט איז דיין היים, און דיין היים איז דיין איז דיין לאנד, און דו ביסט מלך דארטן, און דו דארפסט דארט זיין פאר דיין שטוב, און דארפסט זיין רואיגערהייט, און דארפסט זיין מיט א פרייליכן mood. און דאס האט מיך געזאגט יעדע איינציגסטע מענטש וואס האט מיך געזאגט וועגן דעם מין issue, אז ווען מ'וואטשט די שיעור און מ'ענדיגט עס פילט עס delicious, ס'פילט physically גוט. Forget about די רוחניות'דיגע זאכן, מ'בויט זיך אן אז מ'לערנט די אלע זאכן, און די אלע הבטחות וואס עס שטייט פון, אנגעהויבן פון כל השונה בכל יום, הלכות, מובטח לו שיהיה בן עולם הבא, סתם אזוי דאס איז simple, און נאכדעם די וואס עס שטייט אין די תורה אז מ'זאל, שטייט אין די חזל אז מ'זאל מאכן. שליש בתורה נביאים כתובים, און נאכדעם פארשטייט שוין פון די בעלי מקובלים, פון די ארי הקדוש און תלמידים, וואס מ'זאל זיצן און מ'זאל לערנען די אלע זאכן, און שטייט פון די חידא, פון די הייליגע וועלעדניקער און פון אלע אנדערע, וואס ווערט געברענגט דא, ווער ס'האט א חק לישראל קען אריינקוקן דא, אזויפיל זאכן דא וואס ווערט געברענגט, ס'העלפט פאר די נפש, פאר די נשמה, דער שינאווער רב האט געזאגט אז ס'איז סגולה פאר פרנסה, מענטשן וואס מאכן cash, האסטו investments, א שעה צייט לערנסטו טאג, אויפן וועג אריין אין די ארבעט, און וועסט האבן א successful טאג. so די מענטשן האבן געזאגט אז די טרעפיק האט אים עס געהאלפן, ס'איז א חידוש געווען, כ'האב הנאה געהאט פון דעם. די טרעפיק איז געווען אנדערש, ס'איז נישט קיין טרעפיק, ס'איז א שיעור געווען, happens to be געזיצן אין די קאר. so ס'איז א מורא'דיגע זאך, כ'בין זייער proud צו הערן דאס, ס'געבט מיך אזויפיל חיזוק. און די אמת איז, איך זע נישט ענקערע געשמאקע זאכן, so נאר וואס איך הער ווייס איך. so מענטשן זאגן מיר, איך האב נישט געטראכט זיך יא רופן, נישט רופן, יעדער איינער call ט דיך. האלט דיך נישט צוריק, יעדע איינציגסטע message וואס מען לאזט מיך אויף די hotline אדער אויף די comments, אויף די shares, די likes, ס'געבט מיך שטארקע חיזוק, ווייל ווי נישט ווי, דאס איז א commitment וואס איך האב מיך אריינגעלייגט, וואס איך האב נישט געוואוסט אנהייב ווי איך לייג מיך אריין. איך האב געטראכט יא יא, איך לערן דאך anyways פאר פאר די בחורים, נו, לאמיר שוין record ן. אבער ס'איז נישט אזוי, ווייל ווען איך פלעג פארלערנען פאר די בחורים, איז א טאג וואס איך האב געפעלט, האב איך געפעלט, איך בין געגאנגען, היינט האב איך עפעס א דזשאב דארטן, היינט בין איך א flight early, so איז נישט. האבן די בחורים געהאט אביסל בין הזמנים אינמיטן די וואך, און זיי האבן געטון זייער אייגענע עבודה, און עס איז געווען בחורים וואס האבן געלערנט אליינס בחברותא. אבער יעצט, אזוי ווי די תלמידים איז נתרבה געווארן ספסלי הישיבה, און אונז האבן קיין עין הרע טויזענטער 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 תלמידים, נישט קיין joke דאס, און איך ווען איך זאג די ווארט טויזענטער טויזענטער ס' sound ווי איך זאג א גוזמא, ווייל ס'איז נישט קיין גוזמא, מען קוקט איבער די 11 מוסדות, ס'איז שוין דא היינט 11 מוסדות, ווייל א בליק האט צוגעלייגט אויף זייער אויף זייער מוסדות לייגן זיי ארויף יעדן טאג דעם חק, א בליק, איך דארף לייגן דעם link, א בליק זיי זאגן אז די פילטער לאזט עס דורכגיין, און און ס'איז דארטן זיי ברענגען אראפ אלע מיני שיינע שיעורים און זאכן, סיי זיי און דער בעל בליק אליינס, רובין, ער זאגט מיך ער יעדן טאג יעדן טאג לערנט ער האלט ער מיט דעם שיעור, און ער איז א ער געבט ארויס א ספר יעצט אויכעט אויף אמונה, בקיצור און ער זאגט די זעלבע זאך אויכעט, ס'איז amazing צו זען וויאזוי מענטשן וואס זיי האבן נישט געטראכט פארדעם, און איך רעד שוין נישט, עס קענען זייער אסאך מענטשן וואס זיי זיצן און לערנען אייביג און זיי האבן צוגעלייגט א שיעור אויכעט צו לערנען דעם חק יעצט, but איך רעד פון מענטשן וואס זיי פארציילן מיך זיי האבן נישט געעפנט קיין ספר זייט די חתונה, און זייט בכלל, ס'טייטש פון פארדעם אויך נישט, פארדעם איז מען געווען אין מסגרת הישיבה פאר די שדכנים, מען האט זיך איינגע'חזר'ט א פשעטל פאר די פאר די תנאים וואס מען האט אריינגעזינגען, און מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. יעצט זיצן זיי, זיי טרעפן זיך יעדן טאג, זיי טרעפן זיך, אפגעלערנט אכט לימודים, אדער איינער האט מיך געזאגט ס'איז נישט אכט, דו האלטסט אין איין זאגן ס'איז אכט, ס'איז ניין. זאג איך אים וועלכע ניין? זאגט ער דיין הקדמה, די ערשטע צען מינוט לערנט מען זיך אויך זייער אסאך זאכן. שוין, איך וועל עס אננעמען. but אלעס איז נאר א feedback און א אור חוזר און א reflection פון ענקער light וואס עס שיינט אויף מיך, שיין איך צוריק. so איך וויל עס נאכאמאל זאגן, איך appreciate יעדע גוטע feedback אויף דעם, און especially אויב עטס קענטס מאכן אז נאך מענטשן זאלן עס לערנען. אזוי ווי איינער האט מיך גע call ט יעצט פון אנטווערפן, אז ער איז געווען אין בית מדרש און ער האט געלערנט וועגן, און ער האט גערעדט וועגן דעם ביים קידוש, האט ער גערעדט וועגן צום עולם, און ער האט געזאגט אז עס מוזט מיטהאלטן דעם שיעור, spontaneously האבן פינף מענטשן געזאגט דארטן אז זיי האלטן מיט דעם שיעור יעדן טאג, so, און נאכדעם אנדערע וועלכע וואס ווי ווען, ס'איז נישט, ס'איז נאכנישט אזוי נתפרסם אזוי ווי ס'וואלט געקענט זיין, ס'קען נאך זיין מער נתפרסם ווייל ס'איז דא מער מענטשן וואס רעדן אידיש, און ס'איז דא מער מענטשן וואס הערן צו אידישע clips וואס קומען ארויס, איך זאג נישט, ס'איז א שעה צייט, און אמאל לענגער, אבער די אלע וואס האלטן מיט יעדן טאג זאגן, עס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, אלע וואס האלטן מיט יעדן טאג זאגן ס'איז צו קורץ, דו מוזט עס מאכן לענגער, עפעס א שעה און צען מינוט איז נישט גענוג לאנג, אלע וואס האבן עס נאך קיינמאל נישט געהערט זאגן, ס'איז צו לאנג, איך קען עס נישט הערן, ס'איז צו לאנג. זאגט מען אים, הער עס צו איינמאל, און טועמה כטוב סחרה. און ס'דא מענטשן וואס קומען נאר פאר די 10 מינוט, ער קומט נאר פאר די סחורה, זאג איך אים, ס'קומט נאך מער ווי דעם. ס'דא סחורה צווישן נביא און כתובים, און משניות, און זוהר, און מוסר, און מוסר, מענטשן זאגן מיך די מוסר, זיי האבן נאך קיינמאל נישט געהאט אזא מין מוסר. זיי פלעגן זיין צוגעוואוינט מוסר קומט מיט פעטש און מיט negativity, און מוסר ווען ס'איז ארויסגעקומען האט מען געפילט ווי א שטיק garbage, מען האט געפילט אזוי שמוציג, מען האט געפילט ווי אזוי, וויאזוי קען איך אפילו דאווענען יעצט נאך ווייטער, וויאזוי קען איך יעצט לערנען, איך בין נאך אזוי מיאוס און אזוי שמוציג. פארוואס איז, איך האב געכאפט די מצב, איך האב געכאפט דער ענין פארוואס. איך ליין די זעלבע מוסר וואס זיי האבן געלערנט דעמאלטס. נאר דו זעסט וויאזוי די חידא ענדיגט צו יעדע מוסר? יעדע מוסר איז די main די punch line. אזוי ווי א joke, דו קענסט נישט זאגן א joke און אינמיטן די joke זאגן וואס רעדסטו דא און ארויסגיין. ווארט אויף די punch line און זען ווי געשמאק ס'איז געווען. זעלבע זאך מיט א מיט א מעשה וואס איז א שרעקעדיגע מעשה, ווארט אויף די לעצטע line. at the end of the line דארטן איז די main. קוקסט אריין די חידה, יעדעס שטיקל וואס ער זאגט, און ער לייגט אראפ טאקע ווי הארב דאס איז און ווי הארב יענץ איז און וויאזוי קענסטו דאווענען און וויאזוי קענסטו זאגן, ס'איז אמת. אבער at the end זאגט ער אייביג, והשם הטוב, דער אייבערשטער איז אזוי גוט, דער אייבערשטער איז מכפר, דער אייבערשטער וויל הערן דיין תשובה, דער אייבערשטער ווארט יעדן טאג, זיין האנט איז אויסגעשטרעקט צו דיך, ער איז גרייט נאר דריי דיך אויס צו אים, that's it, ער נעמט דיך אן מיד תקבלו. און ווען איך ווען איך כאפ אויף וואס ער זאגט די אלע זאכן, דעמאלטס realize ט אז עס איז נישט קיין triggering זאך, פארקערט, ס'איז די most calming, ס'נעמט דיין nerving system און ס' calm ט עס און ס'מאכט דיך נישט פילן שמוציג, ס'מאכט דיך פילן ווי הייליג דו ביסט, ס'מאכט דיך פילן ווי אזוי נאנט דו ביסט צום אייבערשטן, נאר דו מיינסט דו ביסט ווייט, און די מאמענט דו realize ווי נאנט דו ביסט צו אים, דעמאלטס וויל זיך שוין נישט טון, ס'וויל זיך נישט, ס'איז נישט ווייל דו האסט מורא פון יו איז די boogie man, דו האסט מורא פון די awesomeness, אזוי ווי ווען ס'קומט אריין א idol וואס דו האסט, א role model וואס דו האסט אין front פון דיך, גייסט זיך נישט אויפפירן שלעכט יעצט, because ס'קען זיך נישט, ס'גייט זיך נישט. at that moment פירט מען זיך אויף ווי ס'דארף צו זיין, אמת? עפעס האט ער, עפעס האט ער געטראכט, ער האט געטראכט פון וויינען אבער ער דארף נישט וויינען, אמת? ברוך השם, attention שדכנים, הערט זיך כאטשיג זעהן וואס גייט פאר דא. די בחורים דא געבן נישט אויף, אלעמאל זיי זעהן וויאזוי צו קענען העלפן די ווייב, וויאזוי זיי קענען ארויסהעלפן צו מאכן גרינגער אין שטוב, דאס איז unbelievable, אשריך ואשרי, קוק אן אזוי, ער האלט די baby אזוי, ער burp ט, א שאד איך קען נישט ווייזן מיט א קעמרע דא, עטס עס הנאה האבן, עטס זעהן דאס, attention שדכנים, דאס קומט נישט פון זיך אליינס דאס, דאס לערנט מען זיך אויס וואס דאס מיינט, מורא'דיגע זאך, thumbs up, thumbs up, אפילו די baby צולאכט זיך יעצט, 3 חדשים אלט און צולאכט זיך, okay. יעצט גייען מיר אריין דא אין די אין די תורה, פרשת יתרו, קאפיטל י ח, פסוק ז'. זאגט די פסוק ויצא משה, און משה איז ארויסגעגאנגען לקראת חותנו, ער האט געהערט זיין שווער קומט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט נעכטן, אז ער האט געשיקט א בריוו פאר אים, אדער ער האט געשיקט א טעלעגראם, אדער ער האט געשיקט א שליח, וויאזוי עס זאל נאר זיין, וועלכע פשט ס'זאל נאר זיין, מ'האט געלאזט וויסן אז דער שווער קומט, איז ער ארויסגעגאנגען קעגן זיין שווער, ער איז געגאנגען מקבל פנים זיין די שווער וישתחו, און ער האט זיך געבוקט פאר אים, וישק לו, און ער האט אים צוזאמגעקושט, און ער האט זיך, ער איז געווען זייער דאנקבאר, פארוואס? ער איז געווען דאנקבאר צו זיין שווער, ווייל זיין שווער האט basically babysit זיינע קינדער, זיין ווייב, זיין שווער האט care גענומען פון די גאנצע חברה בשעת עס איז אין די אלע, בשעת משה איז געווען busy אין די פאלאץ פון פרעה יעצט, הכביד לו את יד פרעה, מאכן 10 מכות, מיט די מיט די קריעת ים סוף, מיט די אלע זאכן, איז נישט געווען דעמאלטס די first hand story אזוי ווי היינט, אלעס קענסטו זיצן און זען אויף א גלאז וואס גייט פאר אין איראן אדער אין ערגעץ אנדערש, אבער ער איז געווען busy א גאנצע צייט און יתרו האט געוואוסט איך נעם care פון די ווייב און קינדער, ער איז busy אויף זיין אויף זיין mission וואס ער האט צו טון דארטן, משה איז אבער געווען זייער thankful פארן נעמען care און פארן ברענגען די family, שטאך און האט זיך געבוקט וישק לו ער האט אים געקושט, וישאלו איש לרעהו לשלום, זיי האבן זיך געפרעגט נו וואס מאכסטו און וואס מאכסטו און וואס הערט זיך און לאמיך הערן און וויאזוי די קינדער וויאזוי די ווייב וויאזוי די שטוב שטוב וויאזוי די גאנצע זאך און וואס איז געשען און אלע און יתרו האט פארציילט די חכמות פון די אייניקלעך פון פון אפרים פון אליעזר און פון און פון גרשון און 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 וואס האט משה פארציילט מ'וועט שוין זען. ויבואו האהלה, און אזוי רעדנדיג און גריסנדיג זענען זיי אריינגעקומען אין משה'ס געצעלט אין אוהל משה, זעץ זיך אראפ, האב אביסל טרינק אביסל טיי, און וואס רבי וואס איז געווען, דו האסט אביסל munchips, און אביסל munchies, עס די ווארט munchies קומט ווייל ס'קומט פון מן, מ'האט געמאכט פון די מן munchies. און פאקט משה לקדמת חמיו, און משה איז ארויסגעגאנגען קעגן זיין שווער, איז דזשיגיד, איז דזשיד, עס האט זיך זיך געבוקט און שייקל האט אים געקושט, ושאילו גבר לחברי לשלום, נו, שלום, שלום, וואס מאכסטו, וואס הערט זיך, ועלו למשכנה, איז אריין אין די משכן, די אוהל מועד, אין די אוהל פון משה, און משה איז געצעלט. זאגט די פסוק ווייטער ויספר משה לחותנו, אזוי ווי יתרו האט געענדיגט פארציילן פאר משה און אלע זיינע קינדער און אלעס וואס מאכט, האט משה פארציילט פאר זיין שווער, וואס האט ער אים פארציילט? את כל אשר עשה ה' לפרעה ולמצרים, אלעס וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר פרעה און פאר די מצריים, על אודות ישראל, וועגן די אידן, את כל התלאה, די אלע, די גאנצע מאטערנישן, אשר מצאתם בדרך וואס איז געווען אויפן וועג, וואס איז געווען אויפן וועג? אויפן וועג איינמאל שוין ארויסגעגאנגען, האסטו געמיינט ס'איז געווען peaceful? אה, ס'איז געווען א קריעת ים סוף, די מצריים זענען נאכגעלאפן, און מיינסט אז נאכדעם זענען מיר געווען פערטיג? אה, ס'איז געווען עמלק, מ'האט געהאט עמלק, און און מיינסט אז נאכדעם געווען, אה, ס'איז געווען די מי מריבה, ס'איז געווען די דאס, ער פארציילט די גאנצע history וואס איז פארגעקומען דארטן, און מיט דעם אלע זאכן ויצילם השם און די אייבערשטער האט זיי אלעמאל געראטעוועט. און ושתוה משה לחמי, און משה האט פארציילט פאר זיין שווער, ית כל דעבד השם לפרעה למצרים, על עסק ישראל, ית כל עקסו, דאשכחתינא באורחא, ושזבינא השם איז די אייבערשטער האט זיי געראטעוועט. ביי ויצא משה זאגט אינטערעסאנט זאגט רשי אז כבוד גדול נתכבד יתרו באותה שעה, אז אז יתרו איז געווארן מכובד מיט א מיט א גרויסן כבוד אין יענעם צייט, פארוואס? כיוון שיצא משה, אזוי ווי משה איז ארויסגעגאנגען קעגן יתרו, יצא אהרן, איז אויך אהרן ארויסגעגאנגען, און אזוי ווי איז אהרן ארויסגעגאנגען, איז נדב ואביהוא אויך ארויסגעגאנגען. ומי שראה את אלה יוצאים ולא יצא, יעדער געזען די גרויסע רבי מיט די רבינ'ס ברודער, מיט די רבי'ס nephews, אלע גייען ארויס, יעדער האט געוואלט מיטלויפן, אלע מענטשן זענען נאכגעלאפן, ארום ארויסגעגאנגען, ס'איז געווען א גרויסע כבוד, יתרו האט געזען אזא מין welcome וואס ער האט באקומען, אלע חברה זענען געשטאנען דארטן, ס'דערציילט א מעשה אז ס'איז געווען אין שטאט צאנז, די צאנזער רב האט געוואוינט אין צאנז, און דארטן דא א market, און אויפן market איז געווען יעדער איינער ארויסגעקומען מיט זייער סחורה צו פארקויפן, איז געווען אמאל א פרוי דארטן וואס פלעגט פארקויפן עפלעך, זי האט געהאט א גרויסע גארדן מיט עפלעך, און זי איז געקומען פארקויפן עפלעך, און ווייסט דאך ביי די market, ווער ס'איז אמאל געווען אין א market, מען שרייט, ווער ס'שרייט העכער, דער קען געווינען מער. כ'געדענק אין לאנדאן, כ'האב געלערנט אין לאנדאן פלעג איך גיין צו Ridley Road Market, די קולות איז געווען apples, apples, fifty pence, fifty pence, watermelon, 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 פאונד, קולות קולות, איינער וואס האט נישט קיין הויכן קול, האט געמוזט זיצן דארט שטיל, גייסט ווערן, איינער וואס האט געהאט א הויכן שטימע, פארקויפט די גאנצע צייט, האט געהאט א bag, און אריינגעלייגט שוין. ווי שנעלער די sale זאל זיין, אלץ בעסער געווען. על כל פנים, ס'איז געווען דארטן א פרוי, אויסגעמאגערטע פרוי מיט א דינטשיגע שטימעלע, און זי פרובירט צו פארקויפן עפעלעך, עפעלעך, עפעלעך. און וואס איז געשען? קיינער האט נישט געקויפט. קיינער נישט געקויפט, וואס איז געשען? די עפלעך האבן זיך נישט געהאלטן צו לאנג, ס'איז געווארן מער ברוינער און מער פארפלעקט. וואס קען מען שוין טון מיט פארפוילטע עפלעך? און זי האט זיך געמוזט פון די עפלעך פארקויפן, געווארן animal food. עס איז געווארן פארפוילט, פארשימלט. און זי האט שאדן געהאט, נישט נאר זי האט נישט געמאכט, נאר זי פלעגט קויפן עפלעך פון די market אדער פון די פון די distributor און זי האט פארקויפט, זי האט גארנישט געמאכט, זי האט געמאכט ווייניגער און ווייניגער, זי האט נישט פארדינט. איינמאל איז צאנזער רב, איינמאל איז זי אריינגעגאנגען צו צאנזער רב און פארציילט אז זי איז נישט מצליח, זי האט א ביזנעס, זי וויל נישט צוקומען צו קיינעמס געלט נישט, זי האט, זי מאכט פרנסה, וויאזוי? זי פארקויפט עפלעך, אבער קיינער קויפט נישט פון איר. צאנזער רב געזאגט אזוי, קום, כ'על דיר ווייזן, לאמיר לאמיר גיין, ווען פארקויפסטו עפעלעך? זעקסע פארטאגס הייב איך אן דארט און דארטן, okay, עס קומט זעקס פארטאגס, זעט זי נישט מער נישט ווייניגער, צאנזער רב קומט צו גיין, צאנזער רב קומט צו גיין, שוין די גבאים געווען דארטן, גבאים שוין געווען, קומען נאך מענטשן, אלע שטוב מענטשן, מענטשן האבן געזען די צאנזער רב walk ט צו די market, האבן אלע מיטגע walk ט, אין market איז געווען א scene, צאנזער רב אליינס האט זיך געשטעלט אין front פון די עפעלעך, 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 ווער וויל קויפן עפעלעך? אלע אידן זענען דורכגעגאנגען, צאנזער רב פארקויפט עפלעך? יעדער איז געקומען, מען האט נאר געוואלט קויפן עפלעך, מען האט געקויפט נאך עפלעך, עס איז געווארן די עפלעך מער און מער, און פארשטייט זיך אז עס איז נישט געווען אזויפיל עפלעך, האבן מענטשן געזאגט איך וויל קויפן פאר מער געלט, פאר מער געלט, פאר מער געלט. פרישע עפל! א גוטן טאג. איין עפל זעט אזוי גוט. יא מיין קינד, גוט געזאגט. צוויי פאר מיר עפל, גאט צו דאנקען. צאנזער רב גענומען די גאנצע געלט און געגעבן פאר די פרוי, דא האסטו. און אזוי איז געשען אזוי ווייט, אז מענטשן האבן געוואוסט אז ווער ס'קויפט פון די עפעלעך איז געבענטשטע עפעלעך. איז געגאנגען, און נישט נאר יענעם טאג, נאר פון דעמאלטס און ווייטער, יעדער האט געוואלט קויפן עפלעך פון די, פון דעם, פון דעם stall ווי דער צאנזער רב האט פארקויפט עפעלעך, פון דעם market. מען פלעגט קויפן סתם צו קענען קויפן א עפל דארט פון די פרוי. אזוי איז זי נתעשר געווארן, זי פלעגט אייביג האבן אירע עפלעך, אזוי ווי זי איז ארויסגעקומען איז געווארן פארקויפט, מענטשן זענען געשטאנען די רייע צו קויפן די עפלעך. עד היום הזה, ווען איך בין געווען מיט מיין טאטע יארן צוריק אין צאנז, זענען מיר געגאנגען אין market, און געקויפט, לאמיר קויפן עפעלעך. פארוואס? ווייל צאנזער רב האט אמאל פארקויפט עפעלעך דא. האט אזא כח געהאט, אז די עפעלעך פון צאנז, די צאנזער רב פארקויפן עפעלעך, לאמיר קויפן עפעלעך. פארוואס זעט מען דא? אז צאנזער רב ווען ער איז ארויסגעגאנגען, האבן מענטשן זיך מיטגעכאפט. מען האט געזען דער רב גייט ארויס, גייט מען זיך אויך מיטכאפן. אזוי אויך האט רבי שלמה'לע פארציילט אז א איד איז געקומען זאגן פאר צאנזער רב אז ער גייט, ער פארט אוועק פון שטאט, ער גייט ערגעץ, האט צאנזער רב אייביג באגלייט ביזן טיר. אלס א מצוה, לוויה האט אים באגלייט. צאנזער רב האט זיך געהינקט, ס'איז נישט געווען אזוי גרינג פאר אים, ער פלעגט הינקען, זיך אויפגעשטעלט באגלייט ביזן טיר. וואס איז טאמער איינער געזאגט ער פארט אוועק פון פון דארף און ער פארט אין א ווייטע לאנד, האט אים האט אים צאנזער רב באגלייט ביזן גאס. אבער וואס איז טאמער איינער געזאגט ער פארט אויף ארץ ישראל, האט אים צאנזער רב ארויסגעגאנגען און באגלייט ביזן עק פון שטאט. ער האט גע walk ט די גאנצע וועג און האט אנגעכאפט דעם איד און געזאגט, אה, דו פארסט צו דעם הייליגן לאנד, איך בעט דיך דאך, טו מיר א טובה, ווען דו קומסט אן הייליג לאנד, זאלסטו קושן די ערד. און ווען דו קוסט און דו זעסט די גראז, זאלסטו קושן די גראז. און ווען דו זעסט די בלומען, זאלסטו קושן די בלומען. ווען דו זעסט די זאמד, זאלסטו רישן די זאמד, און זאלסט צוזאמקושן די לאנד, און זאלסט זאגן פאר די לאנד, אז כאטשיג אונז הינק מיר, און כאטשיג ס'איז אונז שווער צו גיין, אבער אונז זעמיר אלע אויפן וועג. אונז זעמיר אלע אויפן וועג, כאטשיג אונז הינק מיר אונטער, האט ער געזאגט, דאך זעמיר אונז אלע וועג צום הייליג לאנד. און אזוי האט ער באגלייט ארויס די איד, און מיט דעם איז די איד געגאנגען באגלייט מיט די גאנצע עולם, יעדער האט אים באגלייט, אז צאנזער רב גייט, האט שוין יעדער מיטגעוואקט, און יעדער מיטגעגאנגען, האט ער געזאגט, אונז זעמיר אלע אויפן וועג קיין ארץ ישראל, כאטשיג מען הינקט מיר אונטער. so דא זעהן מיר אונז ויצא משה לקראת חותנו, ווען משה איז ארויסגעגאנגען קעגן זיין שווער, האבן אלע זיך נישט מיטגעגאנגען, משה גייט, גייען מיר אלע מיט, מען גייט מיטן רעבן, משה רבינו, דער רבי גייט, ווי גייט ער? יתרו, ווער דער יתרו, א priest? ניין, איז דעם רעבן שווער, מען פרעגט נישט קיין קשיות, דעם רעבן שווער גייט מען, און יתרו טאקע האט באקומען א נאמען יתרו, אזוי ווי מ'האט שוין נעכטן געלערנט, ווייל ער האט צוגעלייגט א פרשה אין די תורה, ואתה תחזה, זעהן מיר אז דאס איז א פרשה פון די תורה, און יתרו האט ער באקומען ווען ער איז געווארן א איד, יתר, יתר איז א גוי'אישע נאמען, יתרו, הייליגע נאמען, אבער נאך אסאך נעמען ווי מ'זעהט אין די רש"י. שוין, לאמיר גיין ווייטער. אזוי האט משה פארציילט פאר זיין שווער אלעס וואס איז פארגעקומען, ער האט פארציילט וויאזוי די מצריים האבן געכאפט מכות, און וויאזוי זיי האבן געכאפט מכות בכורות, און וויאזוי עס איז געשען נאכדעם אז מ'איז אריין אין ים סוף און זענען איבערגעדרייט געווארן. און די reaction איז געווען אזוי, זאגט די פסוק ווייטער ויחד יתרו, יתרו האט זיך אזוי געפרייט על כל הטובה אויף אלע גוטס אשר עשה ה' לישראל, וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר די אידן אשר הצילו, וואס ער האט זיי געראטעוועט מיד מצרים, פון די האנט פון די מצריים. ויחד איז א אינטערעסאנטע לשון אבער ס'זאל קענען שטיין וישמח יתרו, יתרו האט זיך געפרייט, ס'איז דא נאך פשוט נאך מינע ויעלה, ס'איז דא נאך מינע languages פון שמחה וואס ער וואלט געקענט נוצן, ער נוצט אזא לשון ויחד, okay אין אראמיש זאגט מען אויך וחדי אז האט זיך געפרייט, למחדה, יא, בחדוותא, חדוה, יא, מ'זעט חדוה איז פרייד, אבער ס'איז אינטערעסאנטע מין לשון, so אינטערעסאנט קוקסט אריין אין רש"י זעסטו די פשוט פשט וישמח יתרו, יתרו האט זיך געפרייט. אבער די מדרש זאגט אז ס'איז געווען נאך א זאך דא, ס'איז געווען אן emotion וואס יתרו האט געהאט, וויבאלד יתרו איז געווען א גר, און ער האט געהערט אז זיינע די מצריים האבן געכאפט אזעלכע מכות, האט ער געהאט אזעלכע goosebumps, נעשה בשרו חדידין חדידין, ער איז געווען אזוי ווי, דאס איז די טיצער געווארן, wow! אזעלכע מכות האבן זיי געכאפט, יוי, נעבעך, ווייל אין א סעקונדע איז געווען אזוי ווי, ווייל ער איז דאך געווען א family, ווי מ'זאגט, ער איז אויפגעוואקסן דארט אין מצרים, ער איז געווען איינער פון די advisors פון פרעה, און ער הערט יעצט ווי די גאנצע חברה האט זיך געקענט אויף די נעמען, אלע זענען זיי אומגעקומען, ס'איז אזוי ווי איינער וואס איז וואס וואס איז געקומען פון גאזא און איז געווארן א אוהב ישראל, אבער ער הערט וויאזוי אלע זיינע neighbors און אלע זיינע friends זענען אונטערגעקומען דארטן, ער ווייסט אבער אז ס'איז געווען א גוטע זאך, אבער פון די אנדערע זייט כאפט אים עס אזא מין אה. נאכדעם דא נאך א פשט ויחד יתרו, א לשון פון יחוד, אז ער האט אנגענומען די monotheism אז ס'איז דא איין גאט אויף די וועלט, ער האט אויסגעשריגן השם אחד, ער ויחד, ער האט מייחד געווען דעם אייבערשטער, ער האט געווען אזוי ווי, ער האט געזאגט, ביז יעצט פלעג איך גלייבן אין די אלע מיני אפגעטער, נאכדעם האב איך אפגעלאזט אלע אפגעטער, אבער יעצט זע איך ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט, so דאס איז נאך א פשט. אבער פשוט פשט איז אז ער האט זיך געפרייט אויף צו הערן אז משה האט געהאט success דא, און אז די אידן האבן געהאט success און אז דער אייבערשטער האט געהאלפן דאס אלעס, און ער האט אלעס ער האט אלעס געליעדט צום אייבערשטן, ער איז נישט געווען busy זאגן משה דו ביסט גוט, דאס דער אייבערשטער האט געטון דאס אשר עשה ה' לישראל אשר הצילם מיד מצרים, וחדי יתרו יתרו האט זיך געפרייט על כל טבתא דעבד ה' לישראל, אויף אלע גוטס וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר די אידן, דשזביה מידא למצרים, וואס ער האט זיי געראטעוועט פון די האנט פון מצרים. ויאמר יתרו יתרו האט געזאגט א זאך וואס אונז זאגן מיר היינטיגע צייטן, יעדער איינער פרעגט מען וואס מאכסטו, ענטפערט מען די ווערטער, און עס איז יתרו invention, יתרו האט אנגעהויבן, יתרו איז דער ערשטער וואס האט געזאגט די ווערטער, ביז דעמאלטס האט מען געוואוסט, מען געוואוסט, אבער מען האט עס נישט געזאגט, אזוי דארף מען זיך אויסלערנען אין א relationship אויכעט, אסאך מאל זאגט מען פאר די ווייב איך appreciate דיך אזוי שטארק, און די ווייב האט זייער הנאה, פרעגט מען פארשטיי נישט, האסט נישט געוואוסט פארדעם? האסט געוואוסט? דאך, ווען מען זאגט עס איז דא א עקסטערע meaning, ס'איז words carry weight, אסאך מאל ווען מען זאגט עס איז זייער וויכטיג צו זאגן, so ביי די מענער, אונז אונז ארבעט מען נישט אזוי, מענטשן זאגן מענער, listen honey, I love you very much, if anything changes, I let you know. און אזוי ווייטער די נעקסטע 50 יאר זאגט ער נישט גארנישט, ווייל כ'האב שוין איינמאל געזאגט, כ'האב דאס שוין געזאגט, copy paste. ניין, יעדן טאג איז עס ווערט מ'זאל זאגן נאכאמאל איך appreciate דיך, און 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 יעדע, it doesn't, it doesn't, there's no, there's no limit צו דעם, מ'קען עס זאגן וויפיל מאל מ'וויל. און דא יתרו האט אונז אויסגעלערנט וויאזוי צו מיינען appreciation, צו ווייזן gratitude פאר וועם? פאר וועם די source פון אלע גוטס. ויאמר יתרו האט יתרו געזאגט די ווערטער, ברוך השם! ברוך השם אשר הציל אתכם, וואס ער האט געראטעוועט ענק מיד מצרים פון די הענט פון די מצריים, און מיד פרעה און פון די הענט פון פרעה, און ברוך השם אשר הציל את העם, וואס ער האט געראטעוועט דעם פאלק מתחת יד מצרים. so די ערשטע ברוך השם איז אויף דעם וואס ער האט געזאגט אז משה מיין איידעם איז מיט אהרן זענען געראטעוועט געווארן פון די מצריים און פון פרעה, ער איז אריין אין די פאלאץ און ארויס, מען האט זיך געקענט anytime הרג'נען, און ברוך השם אשר הציל את העם אז ער האט געראטעוועט און ארויסגעראטעוועט דעם פאלק מתחת יד מצרים, פון אונטער די האנט פון די מצריים. ואמר יתרו ברוך השם דשזיב ית חון מידא דמצראי און מידא דפרעה, און דשזיב ית עמא מתחות מראות מצראי. זאגט דער נביא ווייטער, ישעיה הנביא האט געהאט א מורא'דיגע vision, ער האט געזען וויאזוי די שרפים דארטן שטייען דארט מיט די זעקס כנפיים אזוי און די זעקס כנפיים אזוי, און איינער פון די מלאך פון שרפים די מיכאל איז געקומען און מיט א מיט א מיט א צווענגל געברענגט אזא הייסן ווי הייסט עס נאר א פאקל יא, ויגע על פי און ער האט אנגערירט דערמיט מיין מויל ויאמר און דער מלאך האט געזאגט הנה נגע זה על שפתיך דאס האט אנגערירט די קויל האט אנגערירט אויף דיינע ליפן וסר עוונך און מיט דעם וועט אראפגענומען ווערן דיינע זינד וחטאתך תכופר און דיינע זינד וועט ווערן פארגעבן, וועלכע זינד רעדט מען דא? די זינד וואס דו האסט געזאגט, דו האסט גערופן עם טפי שפתיים, דו האסט גערופן מיין פאלק, אידישע קינדער האסטו גערופן עם טמאי שפתיים? How dare you רעדן אזעלכע לשון הרע? עס טוט קלאפ אויף דיין מויל, פון דא קומט די ווארט קלאפ אויף דיין מויל, א קויל אין דיין מויל, קלאפ אויף דיין מויל, דער מלאך האט געזאגט, זאלסט נישט רעדן אזוי וועגן עם ישראל, און אזוי איז ער אפגעקומען געווארן און איז געווארן פארצייט פון דעם, זאגט ער ווייטער ואשמע את קול השם, און איך האב געהערט דערנאך די קול פונעם אייבערשטן זאגן, את מי אשלח, את מי אשלח, וועם זאל איך שיקן צו מוסר'ן די אידן, און מי ילך לנו, און ווער וועט גיין אין אונזער שליחות, in other words, איך האב שוין געשליקט, איך האב שוין געשיקט, און וועם איך האב געשיקט האט מען, it wasn't really listened to, וועמען, אזוי ווי רשי זאגט, שלחתי את עמוס, און מען האט אים גערופן פסילות, ווייל ער האט נישט געקענט רעדן אזוי גוט. און נאכדעם, so in other words, וועם איך האב געשיקט האט מען חוזק געמאכט פון, וועם זאל איך שיקן וואס וועט גיין פאר מיך און וועט עס אויסהערן? און וואס האט משה האט ישעיה הנביא געענטפערט? רבונו של עולם, אם אני כאן הכל כאן, הנני, הנני מוכן ומזומן. ער זאגט, ואומר, איך האב געזאגט, הנני, איך בין גרייט, I'm ready my Lord, הנני, איך בין גרייט, שלחני, שיק מיר, לאמיך גיין, I'll do it for you, איך וועל טון anything פאר דיך רבונו של עולם. שמועות ית קול, אה, האט מען פארגעסן, עס האט מען אנגעהויבן צו זאגן תרגום לעצטנס, לאמיך אנהויבן פון די פריערדיגע אויך. מסדר בפימי ואמר, הא שויתי פתגמא נביאתא בפימך, וידען חובך וחטאך יתכפרון. אין די פסוק ח' איז שמועות ית קול מימרא דהשם דאמר. איך האב געהערט דעם קול פון וואס דער אייבערשטער זאגט, ית מאן אשלח להתנבא, וועם זאל איך שיקן צום נביא זאגן, ומאן ייזל לאלפא, ואמרית און איך האב געזאגט, הא אנא שלח יתי, איך בין גרייט, שיק מיך. פסוק ט', ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, גיי און זאג פאר דעם דאזיגן פאלק, שמעו שמוע ואל תבינו. איך זאג אייך דורך די נביאים, הערטס צו צו מיך, און עטס ווילטס נישט צולייגן ענקער הארץ צו פארשטיין אז דאס איז גוט פאר אייך, ראו ראה ואל תדעו, עס זעט זיך די ניסים וואס איך האב ענק געטון, עטס ווילטס אבער נאך אלץ נישט צולייגן ענקער הארץ צו וויסן אז ס'איז פון מיך און מיך צו דינען. ואמר, איזיל ותמר לעמא הדין, דשמע משמע ולא מסתכלין, וחזן מחזי ולא ידעין, השמן לב העם הזה, עס ווערט אלס מער פעט און פארשטאפט די הארץ פון דעם פאלק, ואזניו הכבד און זיינע אויערן ווערן שווער צו הערן, ועיניו השע און זיינע אויגן ווערן אוועקגעקערט פון צו זען, פן יראה בעיניו, ווייל ער האט מורא טאמער וועט ער זען מיט זיינע אויגן אז די ווערטער פון די נביאים זענען ריכטיג, ובאזניו ישמע, און מיט זיינע אויערן וועט ער צוהערן די רייד, ולבבו יבין, און זיין הארץ וועט עס טאקע פארשטיין, ושב, וועט ער דעמאלטס תשובה טון, ורפא לו, און עס וועט קומען healing, און דער אייבערשטער וועט אים מוחל זיין. אבער זיי ווילן דאך נישט תשובה טון, וועגן דעם הערן זיי נישט צו צו די נביאים. טפש לביה דעמא הדין, ואדנוי יקר, ואינו עמעם, דילמא יחזון בעיניים, ובאדניים ישמעון, ובלבהון יסתכלון, ויסיבון, וישתבק להם. און מארגן וועלן מיר זען ווייטער וואס גייט פאר דא. זאגט שלמה המלך אין משלי ט ו, interesting enough אז יעצט איז ט"ו בשבט, יא? און עס גייען מיר יעצט לערנען משנה אין ט משלי ט ו, ט ז, ט ו, ז, six seven, קאפיטל ט ו, פסוק ט ז, טוב מעט ביראת השם, אסאך מאל איז בעסער אביסל אין גוט און אסאך אין שלעכט, right? אמאל זאגט מען, טו מיר א טובה, געב מיך אביסל אין גוט, איז ווי איך געדענק, איך האב אמאל געהאט א איד וואס איז געקומען צו מיך נאך געלט, און איך האב נישט געהאט צופיל צו געבן, זאג קום אריין, עפעס טרינקען ווילסטו? עפעס וואס מ'קען נוצן אין בית כסא, יא, טרינקען עפעס, דאס, הין, הער, נאכדעם זאג איך אים, איך קען דיך נישט געבן צופיל געלט, איך קען דיך געבן 10 דאלער, אבער איך קען דיך געבן א ברכה, א ברכת הדיוט, זאלסט האבן הצלחה אין אלע זאכן, און איך האב זיך נאכגעפרעגט אביסל וועגן די כולל וואס ער איז געגאנגען פאר, בקיצור המעשה, ער האט זייער הנאה געהאט, ער האט זיך באדאנקט. די next יאר איז ער געקומען ווידער צו מיך, זאג איך אים, שכוח פארן קומען נאכאמאל, אבער איך האב דיך נישט געגעבן אזא גרויסע סומע אז זאלסט מיך לייגן אויף די ליסטע צוריקצוקומען. זאגט ער, איך קום נישט צוריק פאר די 10 דאלער, איך קום צוריק פאר די warm welcome וואס איך האב באקומען. ער זאגט מיר, איך האב שוין באקומען אסאך גרעסערע געלטער אין אנדערע פלעצער, אבער איך האב נישט געפילט די אזוי גוט. איך האב מיר דערמאנט, ס'איז אמאל געווען א מעשה, מיין ברודער זכותו, מיין ברודער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, שלום ברוך יודא, ער פלעגט גיין נאך געלט פאר אנדערע מענטשן, און ער פלעגט העלפן אסאך אידן, כאטשיג ער אליינס איז געווען שווער, ער האט נישט געקענט אסאך מאל האבן קיין שבת צו מאכן, איז געווען busy צו העלפן אנדערע מענטשן, ממש געווען א unbelievable בעל צדקה, העלפן אנדערע מענטשן. און עס איז אנגעקומען צו איינמאל צו א גרויסע גביר, און דער גביר דארטן, זיי האבן געהאט א צייט, זיי האבן אויפגענומען מענטשן, און עס איז געווען א לאנגע רייע, און ער איז געווען next אין די רייע. און זיי האבן געפילט אז עס איז גאנץ א געשמאקע זאך, מען גייט זיך יעצט entertain ען, מען גייט זיך entertain ען יעצט. ער האט געזיצט מיט אפאר חברים דארטן ארום דעם טיש, און יעדער וואס איז געקומען דארטן האבן זיי געפרעגט פון יענעם, אויסגעפרעגט, זיי האבן געלאכט, זיי האבן געהאט א good time אויף יענעמ'ס חשבון. און יענער איז געקומען דארטן און ער פרעגט אים, פון וואו ביסטו? זאגט ער, איך קום פון ירושלים. אה, ירושלים מסתמא קענסטו גוט טאנצן. לאמיר זען טאנץ. יענער שעמט זיך. ניין ניין ניין, טאנץ טאנץ, לאמיר זען טאנץ. קיצור יענער טראכט, איך בין דא אין א גביר, זאג איך, יא, now is my moment. און נעבעך האט זיך גענומען טאנצן דארטן, מיין ברודער פארציילט ער האט זיך גע blush ט, האט זיך געשעמט, ער נעמט זיך טאנצן, זאגט ער אים, ניין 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 ניין, לאמיך זען טאנצן מיט די האנט, נישט אזוי, טאנץ מיר געהעריג מיט דעם גראטשקע. און זיי, און ער נעמט זיך נעבעך טאנצן, און ער נעמט ארויס א quarter, דא האסטו, אלע האבן אויסגעשאסן א געלעכטער, ס'איז געווען funny פאר זיי. כ'ווייס נישט, קען זיין ער האט געגעבן, איך האף, איך וויל, איך וויל ממליץ טוב זיין און איך וויל זאגן אז ער האט צום סוף געגעבן יא א גרעסערע סומע, but נישט וואס מיין ברודער האט געזען, מיין ברודער האט געזען דעם quarter און געזאגט, נו, איך האב דיך שוין געגעבן. ס'איז געווען א joke פאר זיי, ס'איז געווען funny פאר זיי, איך האף אז איך האף אז צום סוף האט ער אים צוגערופן און געזאגט איך דו האסט 20 צו 50 טויזנט דאלער, I don't know. איך ווייס נישט פון דעם, but איך האף, איך וויל אזוי טראכטן. but די point איז, אסאך מאל איז דא אזא זאך ווי אביסל מיט די ריכטיגע וועג, ווי אסאך און מיט bad days. so דאס זאגט די משלי אזוי, טוב מעט, ס'איז בעסער אביסעלע, ביראת השם, וואס מען achieve ט מיט יראת שמים, מיט ערליכקייט, מאוצר רב, פון א גרויסע אוצר, און מהומה בו, ס'איז דא כאאס, און מענטשן טענה'ן מען האט זיי בא'גנב'עט און מען בארויבט און די אלע זאכן. די נעקסטע פסוק איז טוב אריכות ירק, ס'איז בעסער אביסעלע vegetables, ענדערש לאמיך עסן א קליינע ביסל vegetables מיט דיך, ואהבה שם, און ס'איז דא דארטן love, און ס'איז דארטן ליבשאפט, משור אבוס פון א אנגעשטאפטן פעטן אקס, ושנאה בו און דארטן איז דא פיינטשאפט. מענטשן האבן בעסער ליב energy, איך האב שוין באמערקט אסאך מאל. ענדערש געב מיך גוטע energy מיט ווייניג געלט, ווי negative energy מיט אסאך אנגעשטאפטע גענז. שכוח, דארף נישט די אלע פלייש, כ'האב דיך מוחל זיין די פלייש, געב מיך א שמייכל, געב מיך אביסל positivity, איך האב נישט קיין כח צו די negativity, negativity גייט אריין אין די נפש און די נשמה, עסן קומט און גייט, ביז 2 שעה איז יעדער אויפן זעלבן פלאץ נאכן עסן, so please, דאס איז נישט די זאך. אבער א גוט ווארט און א negative energy און א positive energy, דאס גייט א long long way, און די זעלבע זאך פארקערט אויכעט. מען באגריסט איינעם אויף א negative וועג, מען קוקט אים אן אזוי ווער ביסטו, און מיט דאס, עס בלייבט אויך אין די ביינער און עס איז נישט קיין געשמאקע זאך. זאגט די פסוק ווייטער, איש חמה יגרה מדון, א צארנדיגער מענטש רייצט אן קריגערייען, א מענטש וואס איז אויפגערעגט, ער וועט אייביג אנרייצן זיין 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 reaction, דאס איז די וויכטיגסטע זאך, what's your reaction, א מענטש קען דיך בא'עוול'ן אמאל, א מענטש טוט א עוולה, ער cut דיך אריין, א מענטש זאגט דיך אריין, what's the next step איז די most important, אויב איז דיין reaction א ביסט א איש חמה וואס איז אויפגערעגט, יגרה מדון, וועסטו אנרייצן ווייטער ס'וועט ווערן נאך ערגער נאכדעם, וארך אפים, איינער וואס האט א רואיגע ער קען אריינאטעמען און עס נעמען, okay לאמיך הערן וואס איך הער, שכוח, ישקיט ריב, ער וועט אפשטילן א קריגעריי, ער מאכט עס שטיל, מ'רעדט שוין וועגן חמה. איז דא, איך האב געלערנט יעצט שבת זענען מיר געווען צוזאמען אין די ישיבה עץ השדה, און זיי האבן געזיצן דארטן שבת צופרי פאר 3 שעה און געלערנט, זיי האבן געלערנט ליקוטי מוהר"ן פאר 3 שעה ליקוטי מוהר"ן, און קודם ווען איך בין אנגעקומען דארטן האב איך געזען קודם דארטן דוב יונגרעס מיט די חברה זיצן און מען האט געלערנט די תורה דארטן וואו ס'שטייט, ר' נחמן זאגט דארטן אז די source פון געלט און די source פון כעס זענען פון די זעלבן פלאץ קומט עס. די געלט איז א חומה, ס'איז א protection, און טאמער מען גייט און מען איז נכשל אין כעס און מען גייט צו די כעס, ווערט אויפגעבראכן די חומה, ס'ווערט חמה, ס'ווערט אויפגערעגט. און so, ס'איז א לאנגע תורה, ס'איז זייער שיין דארטן, אבער ס'איז צווישן חומה און חמה. so, האב איך געטראכט דאס אויכעט, אונזער ברודער חיימא, ער האט א מורא'דיגע זאך, ווייל ער און מזכה אידן זאלן זאלן געבן צדקה פאר די מוסדות, so ער איז מזכה מיט דעם אז עס זאל זיין חומה, און מזכה מענטשן געבן געלט, דורך דעם האבן מענטשן געלט. מענטשן כאפן נישט אז די גרעסטע מתנה איז ווען איינער גייט צו דיר נאך געלט, מיינט זאגן ער געט דיך די opportunity יעצט צו קענען בויען דעם חומה, דעם חומה. און טאמער איינער ווערט אויפגערעגט און זאגט גיי אוועק פון דא דאס, אה, you failed the test. און ס'ווערט חיים. חיים מיינט צו זאגן אין אין א אויפגעצערניש. חומה איז איז אינטערעסאנט, אין ליובאוויטש זאגט מען חמה. יא, א חומה איז א חמה, א חולם. דאס איז די זעלבע זעלבע expression, so וועלכע angle ווילסטו עס נעמען? ווילסט עס נעמען אלס א חומה, אלס א protection, אלס א מויער ארום זאלסט דיך זאלסט נישט אויפרעגט ווערן, אדער פארקערט, אריינברענגען שמחה, that's the real חיים וואס אונז רעדן פון. אריינברענגען שמחה. okay. נעקסטע פסוק האלט מען אזוי אזוי. דרך עצל כמשיחת חדק. איינער וואס איז lazy און איז פויל, זעהט ער איבעראל דערנער. ער האט נישט קיין תירוצים. דא קען איך נישט ווייל דאס. און יענץ קען איך נישט ווייל איך האב שוין ווייל איך בין נישט אזא מין מענטש. און דאס אויף אלע מיני אופנים וועט ער האבן lazy excuses. און וואס אבער געשען ואורח ישרים סלילה? און די וועג פון די גלייכע איז א אויסגעטרויטענע וועג. פארוואס הייסט? וואס הייסט אויסגעטרויטן? ס'איז די זעלבע וועג. נאר איינער וואס איז א מענטש וואס בדרך הישר, ער העט ער העט טרעפן א וועג. ער העט זיך טרעפן א עצה וויאזוי צו קענען טון. איינער וואס איז א lazy man וועט זאגן נע איך קען נישט דאס. למשל די ישיבה ווי אונז זיצט מיר יעצט דא. ס'איז א מורא'דיגע מוסר השכל די ישיבה דא. און ס'קוקט אזוי שיין די paintings דא. אזוי שיין די paintings מיט די plants, מיט די פירהענג. מיט די steam, די בילדינג פון די ישיבה איז נאך עלטער, דאס איז נאך געבויט געווארן נאך פאר צאנזער רב'ס פטירה, דאס איז געבויט געווארן, דאס איז אלטע, איינע פון די עלטסטע buildings דא אין די געגנט, עס איז א אלטע בילדינג, און עס איז שוין געווען condemned, ווען די בחורים זענען אריינגעקומען אין די ישיבה, אין די הויז דא, איז געווען א נדבה, די לאנצהוטער רב האט געזאגט קענסט האבן דעם הויז, עס איז שוין געווען ארויפגעלייגט דא מיט plywoods אינדרויסן, ס'האט געהייסן מ'גייט אראפווארפן דעם הויז, און לאנצהוטער רב האט געזאגט דעמאלטס פאר די בחורים ווייל זיי האבן זיך געטראפן דעמאלטס homeless, דאס הייסט די פלאץ ווי זיי האבן געווען פארדעם, מען האט זיי ארויסגעשיקט פון דארטן אויף א שיינעם אופן, און זיי האבן זיך געטראפן מיט suitcases אזוי, וואס טוהן מיר דא? זאגט לאנצהוטער רב, גייטס אריין דארטן און זעהט וואס עטס קענטס טון דארטן, איך ווייס אפשר פאר די אפאר וואכן ווי לאנג מען קען. זיי האבן אראפגענומען די plywoods, זיי קוקן אריין, ס'איז געווען spider webs, און ס'איז געווען שרעקליך, די paint האבן גע peel ט שוין פאר פופציג זעכציג יאר, און ס'איז געווען איבערגעדרייט און ס'איז געשטינקען, און ווער ווער רעדט פון electricity, ווער רעדט פון plumbing, ס'איז גארנישט געווען. די בחורים זענען דאך אבער handy בחורים, attention שדכנים, און די טויגליכע, און זיי זענען אריינגעקומען, און זיי האבן געזאגט, ווייל אונז האבן פונקט דעמאלטס געלערנט מסכת סוטה, אונז האבן גערעדט דעמאלטס וועגן positive, וויאזוי הייסט עס נאר, ס'איז מיר ארויסגעפלויגן דעם ווארט פון מח. פון טראכט גוט וועט זיין גוט. יא, נישט דאס, די אנדערע ווערטער, איך דענק שוין נישט די ווארט, כ'האב עס מיר אריינגעפאלן אין מח באלד. but האבן דעמאלטס געזאגט דעמאלטס אז. דו טראכסט אז ס'גייט געשען, גייט עס געשען. למשל די בחורים דעמאלטס האבן געוואלט זייער, ווייל איך האב דעמאלטס גערעדט אין די גמרא וועגן מאראקא, דאס און יענץ, די בחורים האבן געזאגט, מגיד שיעור, ווען קען מען אונז גיין אויף מאראקא? און און האב איך געזאגט, וואס הייסט ווען? ווען זענט עטס ready? ניין אמת'דיג, זאל מען גיין. זאגט, עטס מוזט גלייבן באמת אז מען גייט גיין, וועט מען אנקומען. אבער וויאזוי עס קען זיין, זאג איך, דו לייגסט אריין limitations יעצט אין אים. דו מוזט עכט, ממש ווי די law of attraction, דו מוזט טראכטן אז ס'גייט געשען. די נעקסטן טאג איז יואלי לאופער געקומען, ער האט חתונה די וואך, יואלי לאופער, און ער האט ארויפגעלייגט א map פון די מאראקא אויפן וואנט, און יעדן טאג נאכן שיעור האב איך געוויזן, דא איז מאראקעש, דא איז קאסאבלאנקא, מען לערנט אין קאסאבלאנקא, מען פארט ארויף דא, מען גייט צו אל דזשאדידא, און מען גיימער צו אזאמור, און איך האב ארומגעלייגט די גאנצע זאך, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן reality. so דעמאלטס האבן מיר עס אויסגעלערנט די idea אז positive reinforcement אז ווען א מענטש טראכט ס'גייט געשען און און מ'גייט עס טון און מ'גייט עס יא מאכן געשען כאטש עס איז sound unbelievable גייט עס געשען guess what אזוי האבן געמאכט די סיום מסכתא ס'זענען געווען גוטע אידן וואס האבן געזאגט I want to be part of it וואס וואס צו טון פאר די סיום אבער זאגט איך וויל זיי נעמען קיין מאראקא okay איין איד האט געזאגט איך געב אזויפיל איין איד האט געזאגט איך געב אזויפיל איך געב אזויפיל און guess what אונז זענען געפארן אלע בחורים אין די ישיבה, זיי האבן געפארן קיין מאראקא, זיי האבן געהאט קברי צדיקים דארטן, און ברוך השם קיין עין הרע אלע, כמעט אלע האבן שוין חתונה געהאט, יואלי האט חתונה די וואך, און ס'איז געווען א beautiful, דו ביסט געווען דארטן? ניין. נאך איינס, נאך איינס, attention שדכנים, כאפ אריין, איינס, אלע בחורים זענען ברוך השם, האבן געזען מורא'דיגע ישועות דארטן, ס'איז געווען איין בחור דארטן, ס'איז געווען ביי רבי עמרם מענדל וויין, ער איז אהיים געקומען, ער האט זיך גענומען מיט אזא אמת'דיגקייט, ער האט זיך געקויפט א נייע הוט מיט א רעקל, זיכער וואס איז די נייע טרעקל? שטייט איך גיי ווערן א חתן. nice. דאס מיינט צו זאגן נעמען די תורה וואס מ'האט געלערנט און גלייך עס apply ען. און guess what? א וואך שפעטער איז ער געווארן א חתן. yes. האט שוין צוויי קינדער. יאסי יוסף און נפתלי. ברוך השם. און so ס'איז געווען unbelievable די די וואס די בחורים האבן זיך דעמאלטס געלערנט איז געווען צו באמת גלייבן אז ס'קען געשען און not take lazy excuses. so ווען די בחורים האבן געעפנט די plywood דא, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן אליינס גענומען מיט די אייגענע הענט, אנגעהויבן אויפצוקערן, ארויסנעמען די שמוץ, אנגעהויבן צו, די בחורים אליינס, מאכן עלעקטער, די אלע lights דא האסט דא, דאס האבן מיר געמאכט, צוגעשטעלט די עלעקטעריק, דאס די plug, די דאס, מרדכי קאהן האט גענומען, ער האט געבויט, מרדכי קאהן האט עס designed, ער האט געלייגט paintings דא, כ'ווייס נישט ווי ער האט געקויפט די paintings, ער האט נישט געוואוסט דעמאלטס אז דאס גייט ווערן א staple פון הונדערטער טויזנטער שיעורים הונדערט טויזענטער שעות פון לערנען גייט דאס זיין די background מיט די plans, דאס איז אלעס געווען מיט good intentions, ווייל זיי האבן געזאגט איין זאך, we're not taking any lazy excuses, מען איז אריינגעקומען און די וועג איז געווען smooth, זיי זענען נישט געווען קיין פוילע, זיי זענען געווען אורך ישרים סלילה, מען איז אריינגעקומען, מען האט נאך צוגעבויט א room אויבן אויכעט, די back room איז נאכנישט געווען געבויט, זיי האבן עס אליינס געבויט, insulation, sheet rock, געפעינט, אריינגעלייגט בעטן, און פערטיג. און דאס איז unbelievable, איך בין געווען אזוי inspired דעמאלטס. איך האב געזאגט איך האב ס'איז זייער שיין און cute אז איך לערן עס פאר, אבער actually physically עס טוען, בחורים זענען געווען מיין רעבעס. און יעצט נאך אלץ אויך, איך לערן מיך אויס אסאך פון ענק. thank you so much. אורחיים דאתלאי קרציבא וחיבי, וארחא דתריצא, שאפי יא. זאגט די הייליגע משנה, מסכת שבת פרק י ז. כל הכלים ניטלים בשבת. ס'איז דא כלים שבת וואס מ'טאר נישט touch ן וואס איז מוקצה, און ס'איז דא כלים וואס איז completely fine, מ'מעג עס נוצן שבת. וואס טוט זיך אבער מיט די טירלעך פון די, ס'איז דא א כלי וואס מ'לייגט אריין אין דעם פרוכט אדער עפעס, און ס'האט א טירעלע, מעג מען עס נוצן אויכעט? יא, כל הכלים ניטלים בשבת ודלתותיהן, און זייערע דלתות, זייערע דעקלעך, זייערע טירעלעך, און מאן זענען אויכעט, מעג מען אויך נוצן מיט זיי אין שבת, אף על פי שנתפרקו בשבת, כאטשיג די טירן זענען אראפגענומען געווארן פון די כלים נאך אין די וואכן, בשבת מעג מען זיי מטלטל זיין אין שבת. אזוי טייטשט עס אין גמרא, שאינו דומה לדלתות הבית, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי די טירן פון א הויז, לפי שאינו מן המוכן, ווייל די טירן פון א הויז זענען נישט צוגעגרייט צום ארומטראגן, דאס איז, מען נעמט אראפ, ס'איז א דעקל. זאגט די משנה בית, נוטל אדם קורנס לפצע בו את הגוזם, א מענטש מעג נעמען א האמער, וואס usually די האמער איז געמאכט געווארן צו האקן נעגלעך, אבער עכט דער האמער איז וואלט געווען מוקצה, but יעצט וויל ער האט ניסלעך, ער וויל עס אויפהאקן, מעג ער עס נעמען, את הגוזם די מאנדלעך יא, וקרדום און א האק, לחתוך את הדבילה, ער וויל אויפהאקן א א pumpkin, א pumpkin איז א שווערע א שווערע בחור אויפצוהאקן, און ער געדארפט האט ער א האק דא ער וויל עס אויפהאקן, מעג ער נוצן א האק, מגירה ער מעג נוצן א זעג לגרור בו את הגבינה. האט hard cheese, האט גרויסע wheel, hard wheel cheese, און ער וויל אים אויפשניידן, אויף, ער האט אזא זעג, אזא, מעג ער עס טון? מעג ער נוצן דעם זעג? מגריפה, ער מעג נוצן א shovel, לגרוף בה, ארויסצוקראצן מיט איר את הגרוגרות, די פארטריקענטע פייגן, יא, מען פלעגט עס פאקן אזוי אויף א certain אופן. די נאסע פייגן האט מען אויסגעקנעטן אין א רינג, עס האט געהייסן עגילה דערוויילע. די טרוקענע ווייגן, די טרוקענע פייגן האט מען געפאקט אין קליינע פעסעלעך אדער קריגעלעך אריינגעקוועטשט. את הרחת איז געווען א ווינט shovel, ואת המזלג און די גאפל, לתת עליו לקטן, צו געבן פאר א קינד, דאס טייטש זיין הענט איז געווען שמוציג, האט מען געזאגט, ווייסטו וואס, לאמיך עס אריינלייגן אין א גאפעלע אזוי, און אזוי האט מען עס געגעבן פאר די קינד זאל עס נעמען אז די הענט זאלן נישט זאלן נישט זיין שמוציג. את הכוש, דאס איז געווען אזעלכע spin, די spin, די spinner, ווען מען געוועבט איז געווען א שטעקן, ואת הכרכר איז אויך אזא וועבער, א וועבער שטעקן וואס איז פאר weaven, און האט מען עס גענומען לדחוף בו אריינצושטעקן דערמיט צו עסן, למשל chopsticks, ער וויל נוצן די צוויי זאכן צו עסן סושי, אדער ער וויל עס אריינשטעקן ווי א גאפל און עס עסן. מחט של יד איז א האנט needle, ליטול בו ארויסצונעמען דעם איז א קוץ, א שפענדל, א splinter. האט א פיצי needle, ער וויל עס נוצן פאר א splinter, כאטשיג די needle נארמאל וואלט מען נישט געטענט שבת touch ן, אבער דאס צו נוצן מעג מען עס יא, אויב מען האט נישט אינזין צו מאכן א special opening אין די skin מעג מען עס נוצן און ארויסנעמען א splinter. ושל שקאים, און א גרויסע נאדל פון די שקאים וואס זיי נייען זעק, מעג מען נעמען לפתוח בה את הדלת, איינער איז אויסגעשפארט געווארן, נוצט ער דעם דעם שטעל צו, כאטשיג דאס זאל קענען אפשר מוקצה, אבער דא צו עפענען די טיר מעג ער. משנה ג', קנה של זיתים, ס'איז געווען אזא pipe וואס די olives האט מען אריינגעלייגט, ס'זאל ליגן דארט און ס'זאל ליגן און ס'זאל ווערן ווייך, ס'זאל זיין גוט אז די oil ווען ס'קוועטשט עס, זאל עס האבן juice, so ס'פלעגט ליגן דארטן, פלעגט מען נוצן דעם דעם די אזא אזא pipe צו check ן אויב ס'איז שוין גענוג פעט אריינקוועטשן, so קנה של זיתים אם יש קשר בראשו, אויב ס'איז פארשטאפט אויבן אויפן שפיץ, מקבל טומאה הייסט עס א כלי וואס איז מקבל טומאה, ואם לאו, אין מקבל טומאה, זאגט ער בין כך ובין כך, ניטל בשבת מעג מען עס touch ן שבת, ס'הייסט נישט מוקצה. משנה ד', רבי יוסי אומר רבי יוסי כל הכלים ניטלים, אלע כלים מעג מען touch ן אין שבת חוץ מן המסר הגדול, דער גרויסע זעג ויתד של מחרישה, און דער נאגל פון א אקער אייזן. כל הכלים ניטלין לצורך ושלא לצורך. אלע כלים מעג מען מטלטל זיין אין שבת, סיי מען דארף די כלים סיי מען דארף נישט די כלים. דאס מיינט צו זאגן אלע כלים וואס מען נוצט צו א זאך וואס מען מעג טון אין שבת, למשל טעלערס, גלעזערס, מעג מען זיי נעמען פון דארטן לצורך געפ מעג מען זיי באנוצן. נחמיה זאגט, אין ניטלין מ'טאר נישט מטלטל זיין אלא לצורך נאר אויב מען דארף זיי. ס'הייסט ער האלט אז אפילו למשל א מעסער מעג מען נעמען נאר צו שניידן עסן. ווייל דאס איז די ארבעט פון א מעסער. אבער די הלכה איז נישט אזוי ווי ר' נחמיה אזוי ווי אונז ווייסט מען היינט. משנה ה', כל הכלים, אלע כלים הניטלים בשבת וועלכע מען מעג נוצן אין שבת, שבריהן, אויב ס'ברעכט זיך אראפ א שטיקל פון דיין, ניטלין עמהן מעג מען עס אויך מטלטל זיין, אבער, נישט סתם א צובראכענע שטיקל, בלבד שיהא עושין מעין המלאכה, אז מען זאל קענען מיט דאס צובראכענע שטיקל טוהן עפעס אויך אזא מלאכה אזוי ווי דעם, למשל, שברי עריבה, צובראכענע שטיקל פון א שיסל וואס מען נוצט צום קנעטן, איז אויב יעצט קען מען עס נוצן לכסות בהם את פי החבית, צוצודעקן די opening פון די פאס. שברי זכוכית, א צובראכענע שטיקל גלאז וואס דו ווילסט עס נוצן יעצט צוצודעקן די grape juice, די ווי די cover פון די grape juice, און מען וויל לכסות בהן את פי הפך, מען וויל צומאכן די קריגל פון די any קריגל וואס איז צודעקן, רבי יהודה אומר בלבד שיהא עושין מעין מלאכתן, ס'מוז זיין א זאך וואס איז ענליך צו די פריערדיגע ארבעט למשל, שברי עריבה, לצוק לתוכן מוקפא, אריינצוגיסן אין זיי א געקאכטע עסן, ושל זכוכית, צובראכן שטיקל פון גלאז, לצוק לתוכן שמן, איז כדי אריינצוגיסן אין זיי oil. משנה ו', האבן שבקריה, דער א שטיין וואס ליגט אין א אויסגע hollow, hollow מיינט אויסגעהוילט, hollow pumpkin, איינער האט אויסגע און לייגט אריין א שטיין אין דעם pumpkin, אם ממלאין בה, אויב מען שעפט דערמיט וואסער ואינה נופלת, און די שטיין פאלט נישט ארויס, ממלאין בה מעג מען שעפן דערמיט, אם לאו אין ממלאין בה. זמורה, א צווייגל שהיא קשורה בטפיח וואס איז אנגעבינדן אין א קריגל, ממלאין בה בשבת, מעג מען דערמיט שעפן וואסער אין שבת. משנה ז', פקק החלון, אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין window אזוי ווי היינט, Andersen אדער Pella וכדומה, א פענסטער איז געווען, מ'האט עס אראפגענומען, מ'האט עס ארויפגעלייגט, געווען א שטאפער, מ'האט עס געלייגט אין די זייט, מ'האט עס געעפנט, אזוי, עס געלייגט אין די זייט, א שטאפערל. רבי לעבער זאגט בזמן שקשור ותלוי פוקקין בו. אויב ס'איז צוגעבינדן צום פענסטער, ס'טייטש ותלוי ס'הענגט, ס'ליגט נישט אויף די ערד, פוקקין בו מעג מען דערמיט פארשטאפן די פענסטער, אם לאו אין פוקקין בו. וחכמים אומרים בין כך ובין כך פוקקין בו מעג מען עס פארשטאפן. משנה ח', כל כיסויי כלים אלע covers פון די כלים שיש להם בית אחיזה וואס האט הענטלעך. וואס מ'קען זיי אנכאפן, ניטלים בשבת מעג מען מטלטל זיין שבת, אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים, בכיסוי הקרקעות, מיט דעקלעך פון איבער די ערד, למשל אויף א ברונעם אדער א קעלער, אבל בכיסוי הכלים אדער די covers פון כלים, בין כך ובין כך, ניטלים בשבת מעג מען נוצן שבת. זאגט די גמרא, מסכת שבת דף קי"ט עמוד ב', אמר רב חסדא אמר מר עוקבא, רב חסדא האט נאכגעזאגט פון מר עוקבא, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויכולו, יעדער איינער וואס ווען ער דאווענט ערב שבת, פרייטאג צונאכטס, זאגט ער ויכולו, שני מלאכי השרת המלווין לו לאדם מניחין ידיהן על ראשו, די צוויי מלאכים וואס באגלייטן אים, וואס באגלייטן שטענדיג דעם מענטש, לייגן ארויף זייער הענט אויפן קאפ פון מענטש, ואמרו לו, און זיי זאגן פאר דעם מענטש דעם פסוק וסר עונך וחטאתך תכופר, דיינע זינד וועלן ווערן אפגעטון און דיינע עבירות וועלן פארגעבן ווערן, ווייל ער איז דאך דא אלס עדות, און עדות דארף מען מכפר זיין אלע עבירות. זאגט די גמרא תניא, האבן מיר געלערנט א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, רבי יוסי ברבי יהודה זאגט אזוי, שני מלאכי השרת מלווין לו לאדם בערב שבת מבית הכנסת לביתו, צוויי מלאכים באגלייטן א מענטש פרייטאג צו נאכטס פון שול ביז צו זיין הויז, אחד טוב ואחד רע, איינער איז א גוטער מלאך און איינער איז א שלעכטער מלאך, וכשבא לביתו, ווען דער מענטש קומט אריין אין זיין הויז, ומצא נר דלוק, so וואס געשענט איז אזוי, די צוויי מלאכים גייען און באגלייטן, און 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 וואס איז די צוויי מלאכים? א גוטער מלאך און א שלעכטער מלאך. so כדי צו פארשטיין וואס א מלאך איז, קען מען פארשטיין אויך אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט energy. א מענטש האט גוטע energy און שלעכטע energy. א מענטש אין זיך אליינס האט עס אויך. חוץ פון דעם, ס'דא מענטשן וואס זענען מער אנגעפילט מיט די שלעכטע energy, און ס'דא מענטשן וואס זענען מער אנגעפילט מיט גוטע energy. so וואס איז די גוטע energy? די וואס טראכט גוט. וואס איז די שלעכטע energy? וואס טראכט negative אייביג. so מ'גייט אהיים פון שול, איז דא צוויי thoughts אין מח, איינס זאגט, גייסט אהיים גיין וועסטו זען, wow קומט א שבת, wow איז אנגעגרייט אלעס הערליך שיין, פשי וועסטו זען עס קומט א סעודה, יעדער איינער אזוי שיין ארום די טיש, מ'גייט זינגען זמירות, עס קומט א וויין, עס קומט א חלות, dips, אה גייט זיין א שבת, אה וואס פארשטייט א גוי, ווייסט וואס איך מיין? די אנדערע thought געזאגט אים, yeah right. די שוין זעהן דאס אנקומען דארטן, נו, חלה, נו, מלך, ס'האט זיך געטון דארטן, די קינדער האבן זיך fight ן, די טיש איז נאכנישט אנגעגרייט, דארף זוכן א טישטוך יעצט, לייג ארויף, וואס איז געווען מיט די בלעך, נישט געלייגט ארויף, טוט זיך fights, שרייען, קולות, וואס? נישטא קיין פערפל? רחמנא ליצלן, וואס הייסט נישטא קיין פערפל? ווי די ווי די חלה דעקל, וואס גייט דא פאר? מאכן קולות קולות, אזוי שטייט די negative energy און האלט אים איין אריינווארפן אין מח אז דאס דאס גייט געשען. די positive energy זאגט come on, זיי נישט קיין party pooper, don't don't, ס'גייט זיין beautiful okay? און די גוטע זאגט אה נע. so ווער איז גערעכט? ווער איז גערעכט? זאגט די גמרא, איך וועל דיר זאגן ווער איז גערעכט, כשבא לביתו, ווען מען קומט אין די הויז דעמאלטס ווערט מען געוואר, מצא ער טרעפט נר דלוק, אה די לעכט ברענען, ושולחן ערוך, די טיש איז אנגעגרייט לכבוד שבת, ומטתו מוצעת, זיין בעט איז שיין אויפגעבעט געמאכט, מלאך טוב אומר, דעמאלטס זאגט דער מלאך טוב, נו, guess what, איך בין געווען גערעכט, און נישט נאר דאס, און ס'גייט נאך זיין נעקסטע וואך גייט זיין די זעלבע זאך, יהי רצון, און ער זאגט א תפילה, שתהא לשבת אחרת כך, נעקסטע וואך שבת זאל זיין אויך די זעלבע זאך, און מלאך רע עונה אמן בעל כרחו. וואס הייסט ער זאגט אמן? ווייל דער מלאך רע זאגט, ביסט גערעכט, I was wrong, you are right, and that's why איך זאג אמן, נעקסטע וואך גייט אויך זיין אזוי. וועגן דעם פארענטפערט זיך, מיין טאטע האט געפרעגט אין די זמירות זעה איך מיין טאטע האט געפרעגט דארטן, פארוואס זאגט מען שלום עליכם מלאך השם, וועם זאגט מען שלום עליכם? וועלכע מלאכים? די מלאכים וואס קומען אהיים. די רופסט די גוטע מלאך און די שלעכטע מלאך מלאכי השלום מלאכי השרת מלאכי עליון? איז דאך א שלעכטע מלאך, וויאזוי קענסטו באגריסן א שלעכטע מלאך אזוי? דו בעטסט אים נאך ער זאל דיך בענטשן. זאגט ער, exactly אזוי, ווייל דער שלעכטער מלאך ווערט א גוטער מלאך. אזוי ווי ער realize ט אז ער איז געווען wrong, זאגט ער, ווייסטו וואס, איך וויל זיין אויף דיין זייט. דו זאגסט אז נעקסטע וואך גייט זיין גוט? I trust you, I believe you, אמן. ס'גייט טאקע אזוי זיין. בעל כרחו ווערט ער א גוטער מלאך. ער ווערט איבערגעדרייט און ער ווערט א גוטער מלאך. אזוי ווי די שר של עשו וואס האט געזאגט ברכני. דעמאלט ווען ביי די ביי די יעקב לא יקרא, ער ווערט איבערגעדרייט אלס א גוטער מלאך. ווען א מענטש האט א power צו קענען איבערדרייען negative energy אין די positive energy. וויאזוי? אויב מען טוט די ריכטיגע זאך און מען ווייזט קוק אן, קוק אן די result. כ'האב געהאלטן איין זאגן ס'גייט זיין ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין גוט, און ס'איז גוט. אה, ביסט גערעכט. איך וועל שוין וויסן פאר next time אויך. ווען איינער טראכט פארקערט, negativity, ס'גייט זיין שלעכט, זיין שלעכט, און ס'איז טאקע שלעכט. זאגט די גמרא, ואם לאו, אויב דער מענטש קומט אהיים און ער טרעפט נישט די אלע זאכן אזוי ווי מ'האט פריער אויסגערעכנט, דעמאלטס מלאך רע אומר, וואס האב איך דיר געזאגט? וואס האב איך דיר געזאגט? און ער געט זיך א רוף אן, דו מיינסט דאס איז שלעכט? דאס איז זען נעקסטע וואך. יהי רצון שתהא לשבת אחרת כך. אז זען נעקסטע וואך וועט זיין נאך ערגער. און וואס געשענט איז אז דער מלאך טוב עונה אמן בעל כרחו, ער ווערט אויך, ער זאגט איך surrender, איך געב אויף, דו ווייסט ביסט גערעכט, דער מענטש איז א איז א לא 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 לא. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, לעולם יסדר אדם וועגן דעם איז זייער גוט אז א מענטש זאל מסדר זיין זיין שולחן און זיין טיש בערב שבת, נאך ערב שבת, אף על פי שאינו צריך אלא לכזית, אפילו אויב דער מענטש קען נישט עסן מער ווי איין כזית, גרייט צו דעם שבת טיש געהעריג א beautiful שבת. אמר רבי חנינא, האט רבי חנינא געזאגט אזוי, נישט נאר שבת, נאר לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת, מילא, מילא שבת, ערב שבת האסט געגעסן טעמעיו, okay, איך הער, but ביסט נאכנישט אזוי זאט. ביי מוצאי שבת האלט שוין נאך דריי סעודות, ביסט שוין זיכער full, דו קענסט שוין נישט טראכטן מלוה מלכה. גרייט אן מלוה מלכה. נישט סתם אזוי, נאר גרייט אן. לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת אף פי שאינו צריך אלא כזית. מוצאי שבת דארפסטו טאקע א כזית נאר, גרייט אן א געהעריגע ווייל אזוי ווי עס פאסט צו באגלייטן דעם קעניג. ווייל דו באגלייטסט דעם שבת המלכה. זאגט די גמרא, חמין במוצאי שבת מלוגמא. צו טרינקען הייסע וואסער, א coffee, א טיי, אדער צו עסן עפעס הייסע toast, הייסע פיצא, דאס אלעס איז א רפואה. צו עסן ווארעם אדער צו ווארעמען, צו גיין אין א shower אין א שוויץ, צו גיין אין הייס וואסער, זיך ווייקן אין הייס וואסער, דאס אלעס איז חמין מוצאי שבת. חמין מוצאי שבת מיינט נישט נאר בארשט. בארשט איז א איז געווען דעמאלטס אין רוסלאנד האט מען געהאט בארשט, האט מען געזאגט א בארשט מיט הייסע קארטאפל, דאס איז געווען אויך גוט פאר די מאגן פאר נאך שבת, אבער anything ווארעם הייסע וואסער זאגט רש"י זאגט חמה לשתות ולרחוץ זיך צו וואשן אויך, כאפט מען א געזונטע הייסע shower מוצאי שבת, זאגט חמה מוצאי שבת מלוגמא, לאז די פארע גיין, מלוגמא איז א גוטע רפואה, רבי אבהו הוה עבדין ליה באפוקי שבת איגרא תילתא, רבי אבהו האט צוגעגרייט א סעודה אויף מוצאי שבת, א געדריטלטן קאלב, וואס הייסט? וויאזוי האט ר' יעקב שמשון גאלד געזאגט? הרב שייער האט אנגעגרייט גסות, בהמות גסות פאר מוצאי, פאר מוצאי שבת, נישט, נישט קיין עופות, גסות, מ'האט גע'שחט'ן, ס'איז געווען, so זאגט ער אז דא רבי אבהו האט אנגעגרייט א דריטל, א געדריטל קאלב, דאס הייסט די דריטע קינד פון די קי, דאס הייסט די בעסטע, ער האט גענומען דאס בעסטע קאלב און ער האט גע'שחט'ן און ער האט געברענגט דאס ס'זאל זיין מוצאי שבת מלוה מלכה, אזוי ווי ביי ענק דארטן אין קאזשניץ אין בלומינגראוו האט מען צוגעשטעלט דעם שבת, אבער א פליישיגע מלוה מלכה, יא? געהעריג מיט בשר מיט בקר וכל מטעמים, כבוד שבת המלכה וואס לכבוד דוד מלך דוד מלך משיח. הוה אכל מיניה כולייתא, רבי אבהו האט דערפון נאר געגעסן איין ניר פון דעם. כי גדל אבוה מבריה, ווען אבוה רבי אבהו'ס זון איז אויפגעוואקסן, אמר ליה האט ער געזאגט צו זיין טאטן, למה לך לאפסודי כולי האי, וואס דארף מען קאלע מאכן א גאנצע קאלב פאר די איין ניר וואס דו עסט? לאמיר מאכן פארקערט, לאמיר דא מאכן ווי מען זאגט financial decision, אז ערב שבת נישט בכולייתא ממעלי שבתא, לאז איבער איין ניר פונעם קאלב וואס מען גרייט אן פאר שבת פאר מוצאי שבת. שבקי, מען האט טאקע אזוי געטון, מען האט איבערגעלאזט א ניר פון ערב שבת, און מען קומט אין מוצאי שבת מען וויל עס גיין נעמען פון די backyard דעם ניר, ואתא אריה אכליה, א לייב איז געקומען און עס אויפגעגעסן, האט ער געזאגט שוין, גענוג געווען, מען גייט צוריק צום אלטן, מען גייט געהעריג, ס'איז א סימן געווען פאר זיי, ער האט גענומען א סימן אז מען דארף עס טון די ריכטיגע וועג, א full party, א געהעריג א full fledged סעודה פאר מוצאי שבת. אמר רבי שמעון לוי, האט רבי שמעון לוי אזוי געזאגט, כל העונה אמן יהא שמיה רבא מברך, ער זאגט אמן יהא שמיה רבא מברך בכל כוחו, מיט זיין גאנצן כח, רש"י זאגט בכל כוונתו מיט זיין גאנצע כוונה, אבער אנדערע טייטשן אז ממש ממש מיט די גאנצן כח, קורעין לו גזר דינו, אפילו טאמער ס'איז שוין געווען חס ושלום אפגעשריבן א גזר דין אויף אים, צערייסט מען דעם גזר דין שנאמר וואס עס שטייט בפרוע פרעות בישראל, מ'איז מבטל די שטראף פון די אידן בהתנדב עם ברכי השם. מאי טעמא בפרוע פרעות, וואס איז די טעם פארוואס מ'איז מבטל די שטראף, משום דברכי השם, ווייל מ'דאנקט דעם אייבערשטן דורך זאגן יהא שמיה רבא מברך. רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רבי חייא בר אבא האט געזאגט אזוי, א מענטש איז דאך א מאמין, א מענטש גלייבט אין אלעם, און ער ווייסט אז דער אייבערשטער אלעס טוט ער גוט, וואס טוט מען א מענטש חס ושלום פאלט אים אריין שמץ, א שמץ פון עבודה זרה, האט ער געמיינט יעצט אז ער איז פארפאלן און ער איז שוין געבליבן פאר אייביג א א א גלייבט נישט הונדערט פראצענטיג, אדער ער האט געכאפט א שטיקל אריינגעפלויגן אזא שמץ עבודה זרה אין זיין מח, זאגט דער הייליגער רבי יוחנן, אפילו יש בו שמץ של עבודה זרה. אבער זאגט ער אמן יהא שמיה רבא מיט די גאנצע כח מיט זיין כוונה, מוחלין לו איז מען אויף דעם אויך מוחל. כתיב הכא, דא שטייט בפרוע פרעות, כתיב התם כי פרוע הוא, לערנט מען פון דעם ארויס אז דורך זאגן אמן יהא שמיה רבא ומברך קען מען פון דעם אלעס געהאלפן ווערן. אמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט אזוי, כל העונה אמן בכל כוחו, יעדער וואס זאגט אמן מיט זיין אמן, plain אמן, נישט אמן יהא שמיה רבא, plain אמן, מיט זיין גאנצע כוונה, פותחין לו שערי גן עדן, עפנט מען פאר אים אויף אלע gates פון heaven. אלע טויערן פון גן עדן עפענען אים אויף שנאמר, פתחו שערים ויבא גוי צדיק, שומר אמינים. אמינים מיינט די אמן'ס, אל תקרא שומר אמינים, אלא שומר מיינט זאגט ער שאומרים, אמינים אמן, שומרים אמינים, שומר אמן, די אלע וואס זאגן אמן. מאי אמן, וואס איז די ווארט אמן? אמר רבי חנינא האט רבי חנינא געזאגט, אז אמן איז דא נוטריקון, ס'איז די ראשי תיבות, אל מלך נאמן. דער אייבערשטער איז מיין דער קעניג, וואס איז אויך א נאמן, מיין best friend, אזוי ווי א חבר נאמן, I trust him fully, completely. ער איז נישט נאר מיין חבר, א חבר וואס איך trust completely איז זייער שיין און זייער cute, אבער וואס קען שוין דער חבר טון פאר דיך? איך trust אים, וואס קען ער טון? אבער א מלך קען טון אלעס פאר דיך, און ווען דו האסט אזא trust וואס דו האסט צו דיין best friend, פאר דעם קעניג, און ער קען אלעס טון פאר דיך, איז עס די most amazing זאך. דאס איז סתם א מלך בשר ודם. אבער וואס טאמער דער מלך איז די קל, דער אייבערשטער אליינס, ווייסט אז דער אייבערשטער איז א כל יכול און ער קען טון אלעס פאר דיך, און דו trust און דו גלייבסט אז ער וויל נאר די בעסטע פאר דיך, אה, וועגן דעם שרייבט מען אמן ואמן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, יתרו פ ח עמוד א', רבי שמעון אמר, רבי שמעון זאגט אזוי, האי מאן דאשלים תלת סעודתא בשבתא, דער וואס איז משלים אלע דריי סעודות אין שבת, קלא נפיק ומכרזא עליה, א בת קול קומט ארויס און ס'רופט אויס אזוי, אז תתענג על השם, וואס איז דאס אז תתענג על השם? דא סעודתא חדא, דאס איז איין סעודה, דאס איז קעגן עתיקא קדישא לכל קדישין, לקבל עתיקא קדישא לכל קדישין, והקרבתיך על במתי ארץ, דאס וואס מ'זאגט והקרבתיך על במתי ארץ, דאס איז די סעודה דאס איז די צווייטע סעודה, לקבל חקלא דזביחין קדישין, וואס דאס איז קעגן די פעלד פון די הייליגע עפעלעך, וואס דאס איז די מידת המלכות. ואכלתיך נחלת יעקב אביך, דא איז שלימה די שלום בזעיר אנפין, דאס איז די שלימות וואס ווערט נשתלם פון די זעיר אנפין, וואס זענען אלע ספירות ביז מלכות, דאס איז פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס הייסט די זעיר אנפין. און לקבליה בעי להשלמת סעודתא, און קעגן דעם דארף מען משלים זיין אלע זיינע סעודות, און בעי להתענג בכולהו סעודתא, נישט סתם עסן די סעודה צובראכענערהייט, און נו, עס די סעודה, נו, שם, עס, they doing it wrong. If you have to force someone to eat, if you have to force someone to to אז צו זיין א חלק פון די סעודה, you're doing it wrong. מען דארף עס enjoy ען, מען דארף ס'זאל זיין אזא pleasure, יעדער זאל וועלן זיצן ביי די סעודה, יעדער זאל וועלן האבן און עסן און עס enjoy ען, דאס איז די וועג עס צו טון. און נישט סתם enjoy ען, מען קען עס enjoy ען, אבער נישט זיין happy, plain איך enjoy עס. עכט זיין happy, דאס איז די גרעסטע זאך. און למחדי מען זאל זיך פרייען, בכל חד וחד מינייהו, ביי יעדע פון איינע פון די סעודה. פארוואס? משום דאיהו בהאי אמוניתא שלימתא. ווייל דאס איז דאך ממש די אמונה שלימה ווען מען גלייבט אז אלעס איז ווערט נתגלה דורך די 10 ספירות, דורך דעם וואס מען עסט די סעודות, אזוי ווי דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די 10 ספירות, און מיט דעם וואס מען עסט די דריי סעודות, איז מען האט אזא אמונה, אזא מין אמונה שלימה, ובגין כך, און וועגן דעם, שבתא איז יקר מכל שאר זמנים וחגים. שבת ווערט מכובד נאך מער פון אלע אנדערע טעג פון ימים טובים און פון ראש חודש, משום דכולא ביה אשתכח, ווייל אלע השפעות פון די הויכע מידות, אלע טרעפן אין דעם, אזוי ווי צום יעצט גערעדט דא, די כתר חכמה בינה, און נאך די חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, און נאך די מלכות, דורך די דריי סעודות ווערן זיי אלע נתגלה. ולא אשתכח הכא, אבער נישט אזוי געפינט זיך בכולהו זמני וחגא, ווען עס קומט די מועדים, די ימים טובים אדער ראש חודש, האט מען נישט די מין התגלות. אמר רבי חייא האט רבי חייא געזאגט אזוי, בגין כך וועגן דעם, משום דאשתכח כולא ביה, וויבאלד אין שבת געפינט זיך די אלע דריי levels און מען קומט אן צו די דריי מידות, איתגר תלת זימנין, ווערט דריי מאל דערמאנט דעם ווארט יום השביעי. אין דעם פסוק ויכולו פון די תורה ווערט עס דריי מאל דערמאנט, די כתיב וואס שטייט ויכל אלקים ביום השביעי איז איינמאל, וישבות ביום השביעי דאס איז די צווייטע מאל, און ויברך אלקים את יום השביעי, זעט מען אז די אלע דריי מאל מיט דעם איז מען מגלה אלע 10 ספירות. רב אבא אדער רב המנונא סבר, כדהוה יתיב בסעודת שבת, ווען ער איז געזיצן ביי די סעודת שבת, הוה חדי בכל חד וחד, האט ער זיך געפרייט ביי יעדע איינציגסטע סעודה, והוה אמר, און ער האט געזאגט ביי די ערשטע סעודה, ביי די ערשטע סעודה געזאגט אתקין סעודתא דא סעודתא קדישא, דאס איז די הייליגע סעודה, די עתיקא קדישא, די סתימא דכולא, עתיקא קדישא איז, האט מען שוין געשמועסט אמאל, עס איז אברהם, אברהם זקן בא בימים, זקן מיינט זאגן עתיקא קדישא דער אלטער הייליגער. ואמר די יא, בסעודת האחרא, די צווייטע סעודה, הוה אמר האט ער געזאגט דא איז סעודתא דקודשא בריך הוא, וכן בכולהו סעודתא, אויף יעדן סעודה האט ער געהאט וואס צו זאגן, והוה חדי בכל חד וחד, און ער האט זיך געפרייט ביי יעדע סעודה, און עס איז געווען אזא מין אזא מין special event פאר אים אז פון אנהייב פארן דעם האט ער געזאגט א special זאך, און ווען ער געענדיגט כד הוה אשלים סעודתיה, הוה אמר האט ער געזאגט אשלימו סעודתא דמהימנותא, מען האט יעצט געענדיגט די סעודה פון אמונה. שמעון, כד הוה אתי לסעודתיה, ווען שמעון איז אנגעקומען צו די סעודה, הוה אמר הכי האט ער אזוי געזאגט, אתקין סעודתא דמהימנותא עילאה, גרייטן די סעודה פון די הויעכע אמונה, אתקין סעודתא דמלכא, גרייטן די סעודה פונעם מלך. דהוה יתיב וחדי, און ער געזיצן און האט זיך געפרייט. כד אשלים סעודתא תליתאה, ווען ער געענדיגט די דריטע סעודה, הוו מכריזין עליה, האט מען אויסגעשריגן אין די הימל, אז תתענג על השם, והקפתיך במתק הארץ והחלתיך נחלת יעקב אביך, מזל טוב, יואלי לאופער, די חתן איז דא, ממש ער קומען forty eight hours פאר די חתונה, right? מען קומט דאך אריין מען כאפן דא, wow, סימן טוב, מזל טוב, יהא לנו, כל ישראל, ווייל די שמחה איז גרויס, ברוך השם, יואלי לאופער, מזל טוב, מזל טוב. זאגט דער רמב ם, הלכות קריאת שמע פרק א', פעמיים בכל יום, צוויי מאל אין טאג קורין קריאת שמע, ליינט מען קריאת שמע, בערב, ביינאכט פאר מען גייט שלאפן, ובבוקר, אינדערפרי ווען מען שטייט אויף, שנאמר, וואס עס שטייט אין די פסוק, it's in the words, בשכבך, ובשכבך ובקומך, בשעה שדרך בני אדם שוכבים, אין די צייט וואס די סדר פון די מענטשן איז אז מען לייגט זיך, וזו היא לילה, און דאס איז ביינאכט, ובשעה, און אין די צייט, שדרך בני אדם עומדים, וואס מענטשן, געווענליך די מענטשן שטייען אויף דעמאלטס, וזה הוא יום, דאס איז טאג. סעיף בית, מאי קורא, וואס ליינט ער? וואס איז קרישמע? מען זאגט קרישמע, וואס ליינט ער? שלש פרשיות, ער ליינט דריי פרשיות, ואלו הן, שמע, והיה אם שמוע, ויאמר, און מקדימין לקרות פרשת שמע, אבער מען ליינט קודם פרשת שמע, כאטשיג פרשת שמע איז נאכדעם, אין די תורה איז נאכדעם, פארוואס? מפני שיש בה ייחוד השם, און נאכדעם ואהבתו איז א ליבשאפט, ותלמודו שהוא עיקר הגדול שהכל תלוי בו, כדי צו קענען עכט connect ן צו די עול המצוות דארף מען קודם פארשטיין וואס עס מיינט דער אייבערשטער האט אונז ליב, און וויאזוי אונז האבן ליב דעם אייבערשטן, because love comes before conforming, meaning to say, אז דו זאגסט פאר איינעם פאלג מיך, פאלג מיך, ווייל איך האב דיך ליב, איז אנדערש ווי מען זאגט, איך האב דיך אזוי ליב, איך האב דיך אזוי ליב, וועגן דעם פאלג מיך. ווען איינער ווייסט איך האב דיך אזוי ליב, ווען ער זאגט, א טאטע זאגט פארן קינד איך האב דיך אזוי שטארק ליב, און וועגן דעם טו מיר א טובה פאלג דאס און דאס, איז אסאך אנדערש ווי מען זאגט איך האב דיך ווייל אזוי האב איך געזאגט, פאלג פאלג פאלג, okay טאטע האט דיך ליב, אה please, ס'גייט אנדערש. וועגן דעם זאגט ער שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד ואהבת את ה' אלקיך, אזוי ווי מען זאגט פארדעם אהבה רבה אהבתנו ה' אלקינו, אדער אהבת עולם אהבת, זעט מען קודם אז עס קומט קודם, די ערשטע זאך איז קודם כל, דאס איז די ערשטע. ואחריו, והיה אם שמוע, שיש בה ציווי, על זכירת שאר כל המצוות, ואחר כך פרשת ציצית, שגם היא יש בה ציווי זכירת כל המצוות. so די אלע מצוות וויל איך שוין טון, כ'האב דיך דאך אזוי ליב, אז יעצט לאמיך הערן וואס ווילסטו שוין, איינער זאגט פאר איינעם כ'האב דיך אזוי ליב, זאגט ער אים okay נו, וואס קען איך דיר טון, וואס, איך האב דיך, איך האב דיך אזוי, לאמיך טון, וואס קען איך דיר טון, ווייל כ'האב דיך, ווייל איך האב דיך אזוי שטארק ליב, וויל איך טון די מצוות פאר דיך. מצוה איז, אזוי ווי צום שוין געשמועסט כמה פעמים, מלשון צוותא, connection, I want connect to you, how do I connect to you, צו ווילסט ציצית? okay, we'll do ציצית. ווילסט דאס? okay, we'll do that. אבער נישט סתם okay okay איך וויל עס טון, מיט אזא שמחה איך וויל עס טון. זאגט די סעיף ג', אף על פי שאין מצות ציצית נוהגת בלילה, כאטש בעצם ביינאכט איז מען נישט נוהג מיט קיין מצות ציצית, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט שייך ביינאכט, אבער קורין אותה בלילה, מען ליינט נאך אלץ די פרשה ביינאכט, מפני שיש בה זכרון יציאת מצרים, ווייל מיט דעם איז דא א אינעווייניג ווערט שרייבט מען דארטן למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, און מצוה, עס איז א מצוה להזכיר יציאת מצרים ביום ובלילה, שנאמר וואס עס שטייט למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, דרש'נט מען פון דעם סיי בייטאג און סיי ביינאכט, וקריאת שלש פרשיות אלו הסדר היא הנקראת קריאת שמע, די פרשיות ווען מען ליינט די דריי פרשיות אויף דעם סדר דאס ווערט אנגערופן collectively קריאת שמע. ד. הקורא קריאת שמע כשהוא גומר פסוק ראשון אומר בלחש, זאגט ער שטילערהייט, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. פארוואס? וחוזר וקורא כדרכו, און ער זאגט עס ווייטער, און ואהבת את ה' אלקיך עד סופו ביזן סוף. איז געדענקט מען ס'איז געווען א מעשה אז ווען יעקב אבינו געוואלט בענטשן זיינע קינדערלעך, האבן זיינע קינדער, האט ער געזאגט אפשר האט איינער פון ענק, אפשר חלילה עפעס א מחשבה זרה אז דער אייבערשטער איז נישט ווייל עטס האטס קשיות, האבן זיי געזאגט שמע ישראל, טאטע ישראל, הער צו, השם אלקינו השם אחד, און מיר האפן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און ס'איז געבליבן אזוי עד היינט. דא איז א מוסר אויך מלוקט געווארן פון די חידה, און מגיד לאדם מה שיחו, דער אייבערשטער זאגט צום מענטש ווען ס'קומט אן די צייט, אלעס וואס ער האט געשמועסט, מען repeat די history, ס'גייט פון אנהייב ביזן סוף, אלעס גייט אריבער, אוי דא צייטן וואס מ'גייט blush ן, אוי דא צייטן וואס אונז גיימער אפילו נישט פארשטיין, און דער אייבערשטער, די מלאכים, און אלע העלן מוזן מסביר זיין פאר אונז, דו ווייסט פארוואס דאס איז געשען דעמאלטס? אה, איך האב א גאנצע תורה אויף דעם, ס'איז א אנדערעס מאל דערמאן מיך, איך האב א תורה אויף די גאנצע זאך דא, okay. אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגידין אדם ביום הדין, ס'קומט צו יום הדין אפילו small talk וואס מ'האט געהאט צווישן די מאן און ווייב, אלעס פארציילט מען. על כן, וועגן דעם, ישים על לבו, זיי mindful מיט דיין הארץ, שיהי' לפני המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ביסט א גאנצע צייט פארן אייבערשטן ווען דו ווייסט אז דו ביסט אין front פון אזא מין הייליגקייט און אזא מין awesomeness, והוא יודע, און דער אייבערשטער ווייסט דאך נסתרות, ער ווייסט די באהאלטנקייט, דער בוחן ליבו וכליות. אה, איך קען יא זאגן די ווארט דא. okay ווארט. וכששוכב על מיטתו ווען ער לייגט זיך שלאפן, יזכור זאל ער געדענקן שגם הוא ישכב על מיטה שימות שם. א מענטש לייגט זיך אראפ, כאפט ער און ער לייזט איין מיט איין טאג איך אז די בעט איז א קבר, איז א קבר א בעט, ווער געדענקט נאך די ניגון? וואס וועט זיין די תכלית, וואס וועט זיין די סוף, אז די בעט איז א קבר, איז א קבר א בעט. ידען איז יזכור דארף געדענקן שגם הוא ישכב, at the end of days גייען מיר אונז אויך ליגן על מיטה אויף א בעט, שימות שם וואס דארטן שטארבט ער. אזוי ווי איך האב אמאל געזאגט, זעסטו ארי דו האלטסט דיין קינד, ס'איז א מורא'דיגע feeling right? ס'איז דא איין טאג וואס איז די לעצטע מאל וואס דו האלטסט אים. ער לעבט נאך א לאנגע צייט נאכדעם, אבער ס'איז דא איין טאג וואס איז די לעצטע מאל, כ'דענק כ'האב געהאלטן מיין טאכטער, און כ'האב געזאגט, דו ווערסט שוין א גרויסע מיידעלע, but that's it, ס'קען זיין יעצט איז דיין לעצטע מינוט, איך האב צוזאם געהאפט, ס'קען זיין יעצט איז די לעצטע מאל וואס איך האלט דיך, און פון דא און ווייטער ביסטו, גייסטו אליינס אויף די פיס, so מען האלט א קינד, מען ווייסט נישט ווען די לעצטע מאל איז, די זעלבע זאך איז, א מענטש לייגט זיך אראפ שלאפן, ער ווייסט נישט, ס'קען זיין דאס איז די לעצטע מאל וואס ער לייגט זיך אראפ, ס'גייט איין טאג זיין, יעדער איינער גייט קויפן ווען ער זעט די לאטערי איז אריבערגעגאנגען די ביליאן, יעדער קויפט א לאטערי, ווייל ער טראכט שוין וואס ער גייט טון, פאר וועם ער גייט נישט געבן, אלע זאכן, יא. אבער דאס איז א כמעט, כמעט אוממעגליך אז ער גייט עס געווינען, statistically. שטארבן? נע, ער שטארבט און יענער שטארבט, ווער? איך? בע! but דאס איז א 100% success rate. שטארבן statistically איז א 100% rate. יעדער איינער האט אמאל מען לייגט זיך אויפן בעט און דאס איז געווען די לעצטע מאל מ'איז געליגן אויפן בעט לעבעדיגערהייט. זאגט ער מ'זאל מ'זאל אריין ווען מ'לייגט זיך אראפ טראכט אריין די position איז מיין final position. שגם ישכב בכל ענין הגוף הבל הבלים. at the end of the day ווען ס'קומט יענע מאמענט וועסטו אים פרעגן any תאווה any זאך וואס דו טראכסט יעצט פון ווען דו קומסט צו יענע סעקונדע ביסט נאך אלץ פום, ס'איז נישט דא, ס'איז הבל הבלים. ויטהר רעיונותיו, וועגן דעם וועט ער מטהר זיין זיין רעיון לחשוב, צו טראכטן מחשבות קדושות. וואס זענען הייליגע thoughts וואס איך קען מיט דעם ברענגען ווייטער אפילו נאכדעם וואס איך שטארב, זאל דאס קענען מיר ברענגען צו א גוטער פלאץ. ולהרחיק און זיך דערווייטערן מחשבות רעות. וידע און זאל וויסן כי בזה תלוי תיקון, אין דעם איז תלוי זיין תיקון או קלקול הילד הנולד. א מענטש האט א קינד נאכדעם ער געבוירט קינדער, ס'איז אלעס די thoughts וואס ער לייגט אריין, דאס גייט אריין אין די DNA פון די קינד אויכעט. והמחשבה עיקר גדול, ס'איז א גרויסע עיקר די מחשבה, די thoughts וואס א מענטש טראכט. ומקלות יעקב אבינו עליו השלום הוכיחו. די אפגעשיידטע שטעקענעס וואס יעקב אבינו האט אוועקגעשטעלט קעגן די שאף פון לבן, איז א ראיה פון דעם, אז אלעס ווענדט זיך אין די מחשבה. ולפי מחשבת איש וביתו, כן תמשך נפש לילד. ווען א מאן און א פרוי, די way of thoughts אויף זיי זענען אין א מורא'דיגע loving space, האבן זיי קינדער אויכעט, זיי ווערן געבוירן אין א loving environment, אין א loving energy. אוי מסטרא אחרא, אוי מסטרא קדישא. ס'קען זיין פון די הייליגע זייט, אדער חלילה פון די אנדערע זייט. והרבה בנים חצופים, אסאך קינדער ווערן געבוירן מיט אזא מין עזות פנים, חבל על דמשתכחין, אוי, ס'איז ממש א שאד, ס'איז א שאד, ס'איז א ווייז צו די קינדער וואס זיי לעבן מיט אזא מין מין חוצפה, מיט אזא מין פרעכקייט, און זיי זיי זענען גארנישט שולדיג, it's not their fault. שגרמו להם אביהם ואמם, ס'איז געווען זייער טאטע מאמע קאנפליקט. בשעת דעמאלטס, לפי מחשבתם ודיבורם, לויט ווי זיי האבן גערעדט מיט each other, לויט ווי זיי האבן געטראכט דעמאלטס to each other, און זיי זענען געווען אין קאנפליקט און דאס איז געשען אז די קינדער האבן פון דעם ליידן פון דעם. וכל חטאות הבנים, און אויב און אלע זינדן וואס די קינדער וועלן שפעטער זינדיגן, אם הם גרמו במחשבתם הם נענשים עליהם, אויב דאס האט צוגעברענגט די טאטע מאמע דורך זייערע שלעכטע thoughts דעמאלטס, דורך זייער קאנפליקט אויף relationship, גייען זיי באצאלן פאר דעם. וחרפתם לא תמחה, און זייער שאנד וועט נישט זיי אפגעמעקט ווערן. so אין אנדערע ווערטער וואס איך האב פריער געוואלט זאגן, ס'איז דא א גמרא וואס זאגט אזוי אז ווען א מענטש גייט אוועק פון דער וועלט, בשעה שהאדם יפטר מן העולם, מן העולם, ס'הייסט צדיק וישר הוא, אזוי שטייט, קומט מען און מען זאגט פאר אים אלע זאכן וואס ער האט געטון, און דער מענטש, די נשמה ענטפערט צוריק, יפה דנתני, יפה דנתני, האסט מיך גוט דן געווען, שכוח, שכוח, האסט מיך שיין דן געווען. שנאמר, חוץ מיד כל אדם בו, א גאנצע גמרא דארטן. לכאורה וואס הייסט יפה דנתני? יעדער איינער ווייסט דאך זיין history. יפה דנתני, מ'גייט דאך פארציילן יעצט, יעצט קומט מען נאר monkey business, ס'איז נישט אזוי ווי א מצוה טאנץ וואס מ'זאגט נאר די גוטע זאכן, און ס'איז נישט אזוי ווי א הספד וואס מ'האט נאר נאכגעזאגט וואס מ'האט דאך יעצט פארציילט די אייניקלעך. דא רעדט מען פון די real deal, מ'גייט פארציילן די history יעצט. יפה דנתני? און ווען מ'פרעגט אים, כך וכך עשית, אזוי און אזוי האסטו געטון, במקום פלוני עשית, און אין די און די פלאץ האסטו געטון, בזמן פלוני, יענע צייט, די אלע זאכן. און ער זאגט הן, הן, אזוי שטייט אין די גמרא. און נאכדעם זאגט ער אים, יפה דנתני, יפה דנתני? האסט מיך געגעבן די location, די history, די אלטע טאג, די לאנגע טאג, האסט מיך אלעס געגעבן, און איך זאג יפה דנתני, וואס יפה? קענסט זאגן בצדק דנתני, קענסט זאגן מיט justice, קען זיין די אמת איז גערעכט, צדיק וישר השם. האב איך געטייטשט אזוי, מען קומט אן אויף יענע וועלט, דעמאלטס ווערט מען געוואר די secrets, די עכטע אמת. און זאגן דו האסט אזוי און אזוי געטון, זאגט ער יא, איך האב אזוי געטון, דו ווייסט נישט די גאנצע story, ס'איז דא א טיפערע מעשה פון דעם, דו ווייסט וועלכע פלאץ דו ביסט געווען דעמאלטס, במקום פלוני, you in a different place, אונז ווייסט מען וואס איז פארגעקומען דא, בזמן פלוני, ס'איז געקומען פון א צייט, אוי וואס דו האסט מיטגעמאכט פארדעם, עס איז געווען א result, עס איז געווען א reaction, אדער דא זעסטו, דאס איז נישט דיר, it's not your fault, עס איז געווען פריערדיגע קאנפליקטס וואס האבן דאס created. אין די bigger picture, יעצט קען יעצט קען מען דאך אלעס אויסזאגן. יעצט קען מען דאך פארציילן דו ביסט גארנישט guilty. אלעס איז געווען שוין א story פון פארדעם. און איך גיי wow! יפה דנתני, יפה דנתני, ס'איז מיך אזוי שיין דן געווען, I would never think of it. so ער קומט אים דא מצדיק זיין אז אלעס וואס ער האט געטון דא איז געווען מיט א גערעכט מיט א העכערע זאכן וואס האט מען נישט פארשטאנען דעמאלטס. זאגט ער וחרפתם אשרי השם השם דרכיו, וואויל איז דער מענטש וואס שאצט און באטראכט זיינע וועגן און זיינע פירונגן, והוא קונה לשם כל מחשבותיו, ער זאל וואטשן און זאל טראכטן אלע זיינע געדאנקען און מחשבות, אז אלעס זאל זיין ריכטיג פאר אים און פאר זיינע קינדער, וכל מעייניו לקיים מצוותו יתברך, און דער גאנצער ווילן זאל נאר זיין וויאזוי ער זאל קענען מקיים זיין די מצוות פון אייבערשטן, און וואס געשען דורך דעם, ואשרי בניו אחריו, נישט נאר פאר אים, נאר פאר זיינע קינדער ווייטער, ער מאכט generational repair, אמאל א מענטש האט געכאפט פון זיינע עלטערן וואס ער האט נישט realized, אבער ווען ער פיקסט עס, מאכט ער אז ער מיט זיינע קינדער און זיינע קינד'ס קינדער ווייטער זאלן זיין געפיקסט, דאס מיינט פיקסן און heal'ן generational trauma, און וועגן דעם זעמיר דא אויף די וועלט, צו קענען דאס reframe'ן, פרעזענטן און פיקסן, אז אונזערע קינדער זאלן נישט מיטמאכן און נישט ליידן, נאר פארקערט, זאל זיין והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, און זאל מען אלע קענען האבן א מורא'דיגע healing, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.